Betu abu mu dinda emu, balunda banyi, ndi ne disanka dia kuikala kaba aka mu dinda emu, ne muikale mumanye ne handi numona bonso aha. Ngitabuja ne Mukalenga udi netu lelu eu, utuheshaku ndambu wa mundidimbi, bua kakuikadi luyi luhita bungi mu tabernakle emu bua mudimu wa mu dinda emu to. Nenku mpindieu tudi ngela meji kudi bana bakadi batuma bana mu tulasa tua buanyi muanetu Neville. Ngamonu ndambu wa bana bakese nenku mvua ndikonka ni bakavu batangalaje tulasa babaluje mu miaba yabu mikuabu mu tshibambalu tshiabu tshia kalasa ka dia lumingu. Mpindieu nuasambidilayiku, ndi ne dihangadika dinene dimvua ne tshia kuangata makelele dilolo awu, kadi bidi bikengela ndiangate lelu eu. Nenku ekeleziya asambilaku. Ndi ne ndi ne disangisha dilualua kumpala eku didi menemene anu mu njila wa Rideau de Fer mu Allemagne. Nanku bualu budi bua butatshishangana ndambu, nenku nuasambidilayiku. Ne hananku bidi tudi mua kubangila diakamue mu tshialu tshinene tshia ndundu wa mihanji tshia mu Allemagne tshivua Hitler muibakishe kumpala kua mvita atshi, muaba munene mulenga wa dikema ne miaba disomba binunu 40. Nenku tudi mua kutshiangata bua malolo dikumi malondangane. Ne hananku tudi tutekemena ne netubangile diakamue muomu amu, ne hashishe netuye kulasa Lorraine mu France, hashishe hashishe mu Berlin, kualukila ndi musue kuamba ne Berlin hankatshi ha muomu amu ne France. Hashishe netualukile bu Mukalenge mua kuanyisha mu mpungilu kampanda mu Chicago, tshidi tshibanga ngela meji mu matuku a ngondo atanu, asambombo, muanda mutekete, muanda mukulu ne tshitema. Ki tshianyi tshikongonyi tshiotshi atshi mu Chicago tshia mu mpungilu au ku ekeleziya wa, wa Suede. Ne hashishe buobu abu, Mukalenge Boze, bamue ba kunudi ba habuhi ne Chicago badi ne mpungilu uvua ne tshia kuenzeka mu uvua ne tshia kubanga mu dituku dimue dia ngondo wa muanda mukulu anyi mu dituku dimue dia ngondo wa tshitema dilualua edi. Ki mudiye mu Suede. Ne ndi ne disanka dia bungi be dia kumanya mudibu bela tukanda bansungula meme bua meme kukuya, ne disungula adi dikale dia bantu bonso ne dia lukama ha lukama. Mvua musanka bua bualu abu. Kadi bidi bikengela anyi bua meme kuya kuoku aku anyi aha nunku mpindieu? Nusambilayiku bua Mukalenge wa ndombola anu ku muaba menemene wikala misuka ya bungi ne tshia kusungidibua, ne kuikale tshidi tshitamba buimpe ne tshia kuenjibua bua Bukalenge bua Nzambi aku. Mpindieu badi munkatshi mua kuenza mpungilu kuntu aku, ne, ne buobu mu Suede. Yeye muamba ne netuikale ne bantu 25,000 anyi 35 anu hatutshidi tubangila kuawu ku mpungilu awu, ne ba bungi ba kudibu mbantu badi kabayi basungidibue to. Nenku hashishe mu Allemagne emu eh, badi ne tshihalu tshia ndundu tshia miaba ya disomba 60,000. Mu bushuwa bua bualu, tuetu mu Suisse mutudi tufuma ku diumuka emu, tudi benza mu disangisha dilenga dia dikema. Tudi hamuaha ba bungi ba kunudi kabayi kubanji kumvua bamba to. Mukalenga mutubenesha eyo, baheta bantu bukudimuna mutshima kimbangi kimbangi 50,000 biakabamba mu malolo atanu mu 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 Zurich mu Suisse. Nenku eu muanetu Jack Schuler, ba bungi ba kunudi mbamumanye, yeye Methodiste, muana wa mukulumpa Bob Schuler. Badi basanganyibua mu Belfast hatudi tuakulangana aha ne ne badi bamba ne ki kujula bukayumbayumba eku kuntu aku bua evanjelio ne bitamba mene ne bivua Billy Graham muenza mu dienda disangisha. Jack nsongalume wa malu malenga wa dikema, muule tente ne lukunukunu ne dinanga, ne yeye yeye udi anu ne meji matoke mu bualu abu mu mushindu wa ne meme ndi ngitabuja ne yeye musadidi munene wa Mukalenga. Nenku nuenu nusambidilayiku muanetu Schuler au ne, ne Jack Schuler ne Jack MacArthur kabidi udi nende. Muanetu Jack MacArthur utu kabidi muyishi munene. Ne kudi bena mu maekeleziya mbamba ne nditabuluja ditamba bunene ditu katshia kadiyi kudianji kulenga Irlande to. Hananku tudi nuabuelayi mu masambila ku dituku ne ku dituku bua balume abu bonso babidi nsongalume ya bidimu muinshi mua ya bidimu bihetshile ku 40 ngela meji anyi bishadile ne meku ne bikuabu bionso ne balongeshi balenga bashindama ba evanjelio ne tuetu tudi babananga. Nenku mpindieu ndi ndi nsambila bua kanuikadi nualua kumpa ku muoyo to bua bua Nzambi wenzaku bua meme kuangata dihangadika dijalame mpindieu mene. Kutu misangu yudi kuyi kumanya ne kuakukudimukila nkuehi to. Nukadi kubasanganyibua mu miaba ya mushindu awu anyi? Ngela meji ne Paulo nguakasanganyibua muaba wa nanku awu musangu kampanda, ki muomu anyi? Wakashala mukolo mule ne muihi. Kadi havuaye wenda uya kuntu aku ahu, mona se, kumonaye muanjelu mu tshikena kumona umuambila ne, Lua ku Makedonia. Hananku, Mukalenge utshidi anu ne muanjelu wende awu, ki muomu anyi? Meme eu ngikala anu mudihuekeshe mu muoyo wanyi ha bualu abu muvua Paulo amusue. Nenku mpindieu dilolo edi nuavulukayi masangisha a evanjeliyo ku tabernakle eku, nuluayi bonso. Nuenu badi habuihi ne Louisville abu, nengikale ne tshia kuakula ku ekeleziya wa tshibi tshiunzulula dilolo edi munda mua meba abidi, pa diba muanda mutekete ne tusunsa 30 too ne ha diba tshitema ne tusunsa 30 kua muanetu Cauble. Mvua musue kulua misangu ibidi kaba aka, kadi yeye muntu wa malu mimpe wa dikema ne mumbikile ku telefone. Ne yeye muanetu Cauble awu, muntu mukalanga wa malu mimpe, muanetu. Nuenu ndi mutushibue ne nudi bamumanye. Yeye muanetu wa malu mimpe wa dikema, ne ntshivua mua kumubengela mushindu awu to. Nusambilayi, ku mutu kua bionso nusambilayi, ne nusambilayi bua Nzambi watuheshaku dihangadika dijalame dia kuangata. Mpindieu kumpala kua tuetu kubanga diyisha dia evanjeliyo, tudi ne dinda didi dikengela kulambula bana bakese. Ne meme hanyi ndi ne muana mukese kabaka wa kulambula kudi Mukalenge. Mpindieu misangu ya bungi mu ekeleziya ya bungi nudi numvua bimpe anyi mu ndekelu momua panuikala mua kumvua mbimpe anyi makahakaha ndi anu kuena mua kumvua haudi wewe muine wakula to to wowu au alekela ndi ntshinga ne nkueyi kungala kufua meme ntshinawu hananku bana bakese minga misangu batu babamiamina mayi mu ekeleziya hatshidibu bana bakese menemene ba mu maboko ahu. Nenku mu bushuwa bua bualu, atshi ntshifumine ku Ekeleziya wa Katolike pa kuvuija kua bana bakese ne mbena Kristo, anyi difila dia batismo mudibu bobo batshibikila hatshidibu anu bana bakese menemene ahu. Ekeleziya wa ba-Metodiste kuhatukayi natshi dine dibatiza dia bana bakese adi, ne ba bungi, ne ngela meji bakuabu bungi buyamba ne katuku. Ngela meji ne ki dishilangana didi hankatshi ha ba-Nazareyen ne ba-Metodiste ba tshiena kale divua ntshina tshia dibatiza dia bana bakese atshi, ne hashishe tusumbusumbu tua tukese-tukese tudi tuabulukangana ne bikuabu bionso. Kadi nansha tshikala tshia mushindu kayi, katshienaku meme tshiena ngela meji ne tshidi ne bualu menemene to. Bualu biobi bine, ndi ngela meji ne Kalvariyo kakatshileja hatoke anu muaba au. Bua bionso abi, ntshia bushuwa, bualu Yesu wakafua kuoku aku bua kusungila bana bakese ne kusungila ba ha buloba. Nenku muana mukese, nansha muikale ne muledi wa mushindu kayi, nansha mubihe wa bishi, atshi ki ntshifuanyinaku kushintulula tshintu to. Bualu mashi a Yesu Kilisto adi amukezula, nuamonu's. Ne eu mmuana wa mukoko wa Nzambi udi umusha mpekatu ya ba ha buloba. Muana wa mu diboko au kena mua kunyingalala to. Yeye ki mumanye mua kunyingalala to. Kena ne kabingila ka mudi usanganyibua hano aha to. Kenda yeye muine. Kena mua kukuambila ne mbua tshinyi udi usanganyibua hano aha to. Kadi Nzambi ngudi mumutuma hano aha. Ne mashi a Yesu Kilisto adi amukezula ha diba mene didi anu ne wafiki ha buloba. Nenku bidi ne ntoo ne hadiye ufika ha tshihimu tshia didiambuila dia bujitu, diba adi udi umanya malu mimpe ne malu mabi, ne diba adi tshidiye wenza yeye udi ne tshia kunyingalala bua tshidiye mumanye ne muenze bibi atshi ntshia bushuwa. Ha nanku bamue ba kudibu batu babamiamina mayi ne bela meji ne kabena baya mu diulu to. Ne kudi dilongesha didi diamba ne muana yeye muledibue kudi baledi bikale ne nyuma muimpe, eh, au muana kayi uyaya mu diulu. Kadi kabiyi nanku to, au buenda mbujike, au muana katshienaku kabidi to. Adi si ke dihanganu dietu dia menemene edi. Ndishilangana kayi didiku? Nansha yeye muledibue kudi baledi bule tente ne nyuma muimpe, bionso si ndijinga dia disangila dia mulume ne mukaji, ne muana au udi uledibua anu mu mushindu umue umue au. Ha nanku, yonso mulela mu mpekatu, mufuimba mu bubi, muloha buloba muikale wamba mashimi, ayi ayi si ki miaku ya mu mifundu bua tshiotshi atshi. Ha nanku, ne diba adi mashi a Yesu Kilisto adi akezula ne enza difuta dia tshibawu bua muana au. Yeye mufue, mufuanyina ne kuya buludi mu buikadi bua Nzambi mu buhangane buonso. Nansha yeye muledibue kudi baledi ba batamba kubiha ba ha buloba, too ne hadiye ufika ha tshihimu tshia didiambuila dia bujitu, hadiye umanya malu mimpe ne malu mabi. Nenku diba adi tshidiye wenza atshi, kubangila diba adi, bidi bikengela bua afuidibue luse bua tshiotshi atshi, bikengela bua adilombele yeye muine kanyinganyinga kubangila ahu. Kadi bua hatshidi muana wa mu diboko mpindieu, mushindu utudi tuteta kulonda mu tabernakle emu, muaba umuehela buloba unyaya, undi nyisha dilongesha dia nshindamenu mu tabernakle emu, bualu eu ng'ekleziya wetu tuetu. Ne tuetu tudi tuyisha dilongesha dia nshindamenu kaba aka bua kulama bantu mu njila. Bantu bakuabu mu yabu ekleziya badi bayisha tshionso tshidibu bitabuja atshi. Kadi mbana betu, ne tudi bafuanyine kuhangakana kakese. Kadi nansha nanku tudi anu bana ba muntu. Nenku, kadi mu tabernakle emu tudi tuyisha tshitudi tuetu tuela meji ne ki dilongesha dia mu mifundu atshi. Nenku, muomu amu tudi tumona bua dilambula dia bana tshitudi tubikila ne ndilambula atshi. Musangu umuehele utudiku mua kutshisangana mu Bible anyi mu dihungila dihiadihia muaba uvua bana bakese bikalaku ne tshintu kampanda tshia dienza, anyi Kilisto muikale ne tshintu kampanda tshia dienza mu bumushinga, pavua mpaka bambulayi mu maboko ende ne kubatentekelayi bianza ne kubabeneshayi. E kuambaye ne, Lekelayi bana bakese balue kundi, kanubakandiki to, bualu mudi buobu aba emu ki mudi bukalenge bua Nzambi. Mpindieu tudi bashala bua mutudi tumvua bua kutungunuka ne mudimu uvuaye mulue bua bua kukumbajawu. Lufu luende lua ku Kalvario, yeye uvua netu, kadi kumukayi muhatuka mu Nzambi, mulua ha buloba, mualukila umukile mu Nzambi, anyi mumuka ha buloba muye mu Nzambi, ne mulua tshiakabidi mu muenekelu wa Nyuma Muimpe, ne muikala netu munda muetu too ne ku ndekelu kua buloba, utungunukile mu ekeleziya wende ne mudimu umue umue wakenzeyi havuaye ha buloba ahawu. Nenku ku tshiotshi atshi tudi tuangata bana batudi balele tuya nabu muntu kudi mukuende, kudi bambi, ne babasambidila, babatentekela bianza ne babalambula kudi Nzambi. Anu kamushinga kakese tshianana bua kuamba ne, tudi tuanyisha tshidi Mukalenge mutuenzele tuetu ne bana bakese atshi. Mpindieu, ni bavua bamiamina muanebe mukese au mayi, anyi mushindu wonso utubi mu ekeleziya wenu au, elaku meji. Tuetu katuena tuamba kantu nansha kamue bua kutshiluisha to, bidi anu bimpe. Kadi bilondeshile Mifundu, tudi tusangana muaba anu umuehele udi Yezu mubabeneshe yeye muine. Ki ungabala bu Mukalenge mua kuangisha mu mu diyi emu. Tudi tusangana mu Luka Munsantu, ngela meji ne ne nshapita wa dikumi ne tubangila ku mvensa wa 13. Nenku bakalua ne bana batekete kudiyi bua kubalengayi tshianza, kadi bayidi bende bakatandisha aba bakalua nabu abu. Kadi hakamona Yesu tshiotshi atshi, tshiakamubihila bikole, ne wakabambila ne, Lekelayi bana bakese balua kundi, ne kanubakandiki nansha, bualu bukalenge bua Nzambi mbua aba badi mudi bobu aba. Bulelela meme ndi nnuambila ne, eu yonso wabenga kuakidila bukalenge bua Nzambi bu muana mukese, yeye kakumubuelaku nansha. Nenku wakabambula mu maboko ende ne wakabatentekela bianza ne wakababenesha. Abi ki mbilenga anyi? Yeye wakamba ne, Mpindieu lekelayi bana bakese balua kundi, kanubakandiki nansha, bualu babu bobu aba badi bafuanangana ne muana mukese awu abu, buabu bobu ki mudi bukalenge bua Nzambi. Ne wakabambula mu maboko ende ne wakababenesha. Mpindieu mushindu muine utudi bafuanyine kunanga mu dinda emu ututu mua kuikalaku ne Yezu yeye muine musombe ha tshibumba tshia ku tshiambilu aha, wamba ne, Mukalenge, udiku mua kusua bua kubenesha muananyi eu anyi? Ka ndiesa kayi bua etu mesu a buntu ne mioyo yetu ya buntu eyi ijinga kumona kua tshisue. Kadi Yesu udi kabaka nansha bishi, bualu yeye mututuma ne mudimu bua kutshienza. Nenku anu mutuenjamu ki mudiye utshitaba. Patudi tuakidila aba badiye mutuma, tudi tumuakidila yeye udi mumutuma awu. Nudi numona se, ha nanku, yeye udi kabaka mu dinda emu. Nenku bu muanetu wa bakaji Gertie mua kulua ku piano ne kuimba musambu wetu wa kale utuvua kutuimba kukadi ntanta mule awu, wa ne, Buelayi nabu munemu, luayi ne bana bakese kudi Yesu awu. Ngela meji ne musambu awu udi mu mukanda mumue muaba kampanda. Tshiena mutuishibue to. Luayi ne bana bakese kudi Yesu. Nenku wewe ne muana wa mu diboku, muana mukese wa mu diboku udibu kabayi banji kulambula, ne ujinga kumulambula mu dinda emu, mona se, netuikale ne disanka dia kutshienza. Nenku kudiku bambi mu tshitanda emu, bayishi badiku bafuanyina kusua bua kulua kuimanaku netu kaba aka hatudi tulambula bana aba kudi Mukalenga anyi? Netuikale ne disanka dia kuikalaku nenu hanudi nuluahu. Eyo, udi mu mukanda amu anyi? Bauhetshi anyi, muanetu Neville? Kawenamu to. Eyo, mbanganyi badi baumanye? Buelayi nabo munemu. Eyo, tuimbayi aku mpindieu. Bonso tshiahamue, hatshidi bamamu balua ne bana babu ba mu maboko aha. Eyo, eyo. Tunyikayi atu mitu yetu bua katantshi. Tatu wetu wa mu diulu, mu nyungulukilu wa tshioshelu mu dinda emu, muimana ba mamu ne ba tatu bambula bana babu bakese mu maboko, baudi wewe mubaheshe ku ngasa. Badi ne kusakidila kua bungi be bua bobu abu, Mukalenge. Ne nyewu balua nabu ku tshioshelu eku mu dinda emu, mu nzubu wa Nzambi, bua kubalambula, kufila nsombelu yabu kudi. Wewe ngudi mufila. Nenku nyewu tulomba, Nzambi, bua wewe kudisha ne kubenesha yonso wa kudibu. Ubalombolaku, ne suaku bua banjelu balami ba Nzambi babatabalele umue ne umue. Bahesha ku matuku a muoyo a bungi a diesa ne disanka, suaku bua bakole bua kuluabu balume ne bakaji ba Nzambi ba malaba, hikalabi ne malaba udiku. Nzambi, tudi tulomba bua wajula ku bayishi ne baprofete ne balongeshi mu kasumbu ka bana ba mu maboku badi ku tshioshelu eku mu dinda emu aba. Ne hatuikala tukadi bakulakaji ne katutshiyi mua kutungunuka, bikengela bua muntu atuendeshe uya netu ku kaba ne ku kaba, suaku bua tuahetaku mua kuimana ne kuteleja evanjeliyo wayishabu kudi bobu badi aha lelu eu aba. Enzaku nanku, Mukalenge. Ne dinga dituku dia butumbi, hikala bionso bikadi bijika, mioyo yetu mijika, baledi badi banyungulukile tshioshelu aba, suaku bua tuikalaku bu Yakobo wa kale au, hakabeneshayi bana bende bonso ne kubambila itshivua ndekelu wabu mua kuikala mu dituku dia ndekelu. Hashishe hakatangilayi mulu, wakamba ne, Nudi bamanye bikengela nsangishibua hamue ne bakuetu. Ne dinga dituku dia butumbi, yeye ne ndelanganyi yende yonso nebikengele bua kusangishibua bu mu buloba butamba buimpe. Kabiena bikemesha to hakamba Balama ne, Ndekelu wanyi ikale ku bu wende yeye. Nzambi, ndi ndomba bua ufile ku mabenesha aha baledi. Nenku mpindieu hatukadi tuya bua kubatentekela bianza aha, ntshintu kayi bulengatshi ne mushindu muine uudi mutshienze ne kudihuekesha kuonso, Mukalenga, bua tuetu bantu ba ha buloba ebu tuikalaku ne diesa dia kubenesha bana bakese mu dina diebe, bamanya bualu ebu ne tshitudi tulomba badi batuheshatshi. Hatukadi tuya bua kubabenesha aha, suaku bua Yesu, eu udi kayi umuenekaku, wa bukole buonso au imanaku habuihi ne abeneshe muana yonso hatuikala tubatentekela bianza ne tubalambula kudi Yahu, bualu tudi tulomba nunku mu dina diende. Amen. Muanetu Glenn Funk yeye udi ne bana bende bakese basatu badilambula kudi Mukalenge. Ka kazubu kakese ka tshisokomenu lua ku nord wa ditunga kuaka wewe nguakandaya muana eu tatu suaku bua mabenesha ebe ikala hambidi hende. Joseph muananyi, ndi nkufila kudi Nzambi ne nsombelu webe ikala dibenesha. Wewe wikala muprofete Joseph, ngasa wa Nzambi ikala hambidi hebe. Nzambi wa tatuebe Mukalenga Yesu Kilisto akubenesha diba dionso, avuija ku nsombelu webe dibenesha kudi bakuabu. Mu dina dia Yesu Kilisto ndi mubenesha, amen. Nutuku bananga bana bakese anyi? Tshintu kampanda tshia kudi bana bakese tshidi tshienza ne mamu yonso asoku bua muanende abeneshibue. Mpindieu mushindu au ngudi Tatu wetu wa mu diulu kutudi tuetu bakulumpe aba mu dinda emu. Yeye musue wabu yonso wa kutudi abeneshibue. Udi utuleja tshintu kampanda muikale nutshifila kutudi bu udi wamba ne, Kuata, ndi musue bua ubeneshibue wewe muananyi. Yeye ke mulenga anyi? Hananku tudi mua kuanyisha Tatu wa mu diulu muimpe mushindu au. Mpindieu mu mabenesha a bana bakese ba mu maboko nudi bamanye se, mvua mbala kaba kamene mu mifundu dituku adi muaba kampanda muntu emu tshivua mu dihungila dikulukulu ne tshintu tshinene tshimvua bushuwa meme mumuangisha bua kudifila ku dibala siki tshiotshi etshi aha mene. Nenku Natanaele wakambila Davidi ne, Enza tshionso tshidi mu muoyo webe, bualu Nzambi udi nebe. Nuamonu anyi? Enza tshidi mu muoyo webe. Ne misangu ya bungi ntu ntu musangana nunku eu mulunda wanyi muena Kristo, ne nkadi kumuambamba bintu ntshi mumanye tshimvua nsua kuamba to, kadi nsangana ne mbienzeka. Tshiudi wewe wamba atshi. Biakambibua musangu kampanda ne, Yesu uvua utuluka ku mukuna ne kumonaye mutshi kampanda uvua kawuyi mukuama ku tshintu to, anu mabeji ha wowu, kadi kawuyi bimuma to. Ke kuambaye ne, Muntu kadi kutshieba tshimuma to kubangila ku lelu. Ke hakatshiabu, hakavuabu bahitshila muaba au, bapostolo kumonabu mabeji au mafubidila. Yeye kuamba ne, Mona mudi mutshi eu mufubidila ne lukasa luonso. Yesu kuambaye ne, Ikalayi ne ditabuja kudi Nzambi, bualu tshintu tshionso tshinukajingi hanudi nusambila, itabujayi ne nudi nutshiheta, ne nenutshiheta. Ne bintu bionso binudi nuamba, nenuheta binudi nuamba abi. Angela ayi meji ku bualu abu ka ne hamuaha lelu nyuma muimpe munene wa Nzambi awu muimane ku tshioshelu eku wewe wamba eh, kabiena bikengela bua kuikala tshitshilengeja ne bilongo to, kabiena bikengela bua kuikala tshimuaba kampanda munene mulongolola bimpe to. Yakobo musangu kampanda wakakoka dibua ne kutekela ihu mutu, ne tshina atshi tshidi anu tshitabibua lelu eu ne ndibua dia dibanji anyi dibua dia dibanji ditshidi anu bantu banene ba ha buloba bangata bende bende ne diodi dibua adi bua kubanjijilahu bamfumu ku lusongo lua dine dibua edi, kadi hadi anu dibua dietu dia hatuhu dia kale dia disangidibua mu mpata edisa. Betele suvua ne mushiki wa mabue mambakaja ha makuabu, kadi kulua nzubu wa Nzambi tshisombedi. Yakobo wakamba ne, eu ki muaba mukuabu kayi to, anu nzubu wa Nzambi, kadi hatshi anu mushiki wa mabue mambakaja ha makuabu. Kabiena bikengela nu bintu binene bilongolola bimpe to, bidi bikengela buhuekele bua ditabuja bua kuitabuja, ki tshidi tshikengela, ki tshidi tshienza bualu abu ntshiotshi atshi. Mpindieu bu mudibi ne mukatantshi emu diba didi dihita, netutete bua kubenga kunulama ntanta muhitabula, bu mudibi ne kudi luyi lukola ne ekeleziya muhata ne bantu. Hananku ningakula kunenu anu munda mua katantshi kakese tshianana mu dinda emu, aka tshiena bualu kakese kabaka kadi kafuanyine ndi mutuishibue ne nekikale diambuluisha kunudi. Nenku mpindieu meme kumpala kua kumuka kumbelu mvua mufunda tuntu tukese tusatu anyi tunayi, meme kuamba ne, ninganji kuindila bua kumona tshidi Mukalenge mufuanyine kuenza ne ngakulahu hangafika kuntu aku. Ndi mufunda tuntu tukese tutue ku tusambombo kabaka tubiena bualu tukese ne ndi mufunda kamue kukele mu mpaya mushindu eu. Meme kudiambidila ne, ehe nkala nkadi mubanda mu tshiambilu hamuaha yeye nengambile tshintu kampanda tshia meme kuakulaku. Mpindieu ndi nsanganyibua kule menemene anu mumvua kuoku aku amu. Hananku, nansha bishi, nimbala mufundu kabaka, Mukalenge atuambuluishaku bua kuwumvua. Nshapita wa 14 wa Luka Munsantu, nkutubangilayi ku wa 30 ne mvensa wa 31 wa nshapita wa 14 wa Luka Munsantu. Anyi mfumu kayi hadi uye bua kaluangana mvita ne mfumu mukuabu, kayi kuwanji kusombela hanshi ne ukonka ne mukumbana ne binunu 10 bua kutuilangana ne eu lualua bua kuluangana nende ne binunu 20 awu. Anyi kabidi hatshidi anyi hatshidi mu ntanta mule menemene ahu udi utuma muloho ne ujinga nsombelu wa ditalala. Bia muomumue kabidi, eu yonso wa kunudi, ndi musue bua nutangile ne ntema. Mpindieu yeye muanji kuamba ne, Ndusumuinu, muamba ne, mpindieu kudi mfumu munkatshi mua kulua ne udi ne basalayi binunu 20. Kadi eu mfumu yeye uyaye bua katuilangana nende, kadi muikale ne basalayi anu binunu 10 tshianana. Nenku diba adi, tshia kumpala, udi usombela hanshi ne udikonka ni mudilongolola ni udi mua kuangula mpasu anyi to. Wa kunudi udi kayi ushiya bionso bidiye nabi to, yeye kena mua kuikala muyidi wanyi to. Nuamonu anyi? Mpindieu Mukalenga asakidila ku dibenesha diende ku diyi edi. Mpindieu netunyikayi ku mitu yetu bua katantshi. Tatu wetu wa mu diulu, wewe udi mumanyi wa bintu bionso ne udi kuyi utangile bumuntu bua muntu, bualu muntu udi tshinyi menese bua wewe kumuvuluka? Wewe nguakenza muntu, yeye udi anu mudi tshilongo tshia mu mpata, lelu mulenga, malaba udi ukoshibua wedibua mu mfulu ne ufubidila. Nenku ndi nkulomba Nzambi bua kuikala kunetu luse lelu eu, ne muntu ne muntu adi baluluila ku bualu ne bualu lelu eu. Tudi kabaka bu mu nzubu wa kulongoluela bilema. Tudi aha mbua kuyila ne kumanya mua kusomba. Ngenza bua bine ebi bifumina ku diyi diebe lelu eu. Eyi Nzambi wa tshiendelele. Ba bungi ba ku bana bebe mbasangila, ne ba bungi ba kudibu badi bana bebe kukadi bidimu. Kadi nansha nanku, ne utualukile bonso ku nzubu wa Nzambi bua kuyila, bua kumanya ne meme musadidi webe eu ndi njinga kukutamba kukumanya. Nenku ndi ndomba bua watuala ku disonsola dia evanjeliyo ha tuetu bonso ha musadidi webe, ne bua buikadi buebe ne ditusonsola diebe mu tshitanda tshijima emu bikale binene be lelu eu, bua tuetu kumuka tuenda tujinga munda mua mioyo yetu bua kuikala basadidi bebe batamba buimpe, bua ne kuikalangana kuetu kabaka kuikala ne mushinga kutudi. Eyi Nzambi wa lusa, filaku mabenesha mu dina dia Yesu muanebe, amen. Mpindieu Mukalenga asakidila ku mabenesha ende ku diyi edi hatudi tubala aha. Ndi musue kuangata tshiena-bualu mu dinda emu tshia ne, Nyuma misesuishi anyi Diyi dia Nzambi. Mpindieu ntshiena-bualu tshia ha buatshi, kadi bu mudibi ne mu tabernacle, nenku mu disatu dilolo dishala, mu dia lumingu dishala mu dinda mvua ngakula ha tshibilu tshikese tshia disanka tshia evanjelio. Nenku mu disatu dilolo dishala mvua nyisha ha mukaji uvua ne tshitata ku mutu kuende, anyi yeye kujimija umue wa ku mpalata yende ya mfranga ne uvua ukomba mu nzubu ne utata bua kumuheta kumpala kua bayende kuluayi. Nenku tuetu kufika ku dijandula ne, muine mukaji awu uvua mukaji wa mushindu wa bakaji ba kudi diba dihatukila, ne yeye ne muikale tshilejilu tshia ekeleziya. Ne kala wowa kabavua bavuala tshihungidi tshia dibaka ku munu to, bavua batshivuala ku mutu, tshikala ne mpalata ya argent tshitema miasaku. Ne havua mukaji ushala ndumba, bavua batula mpalata wa argent umuehela. Nenku atshi tshivua tshileja ne yeye uvua ndumba. Ne hananku mukaji eu uvua mujimije umue wa ku mpalata yende ayi, kayi ndumba to. Kadi bayende uvua mumuke, ne mukaji eu uvua uluijakaja bua kuheta mpalata au bua kumualujayi ku tshitata tshiende aku, bualu havua bayende mua kulua, bumufuanyine kumanya ne bavua bakuata mukajende au mu bundumba, ne tshivua tshifuanyine kufikisha ku dikosoloka dia dibaka ne bikuabu. Ke meme kuangatatshi bu tshilejilu mu katantshi kakese bua ekeleziya udi mujimija bintu binene bungi tshianana, ne diba diakanyi bua Tatu kuluayi. Hananku bidi bikengela bua tuetu kuya tuenda tukebangana nabi. Mpindieu bu mudibi ne mu ekeleziya ne mu tabernakle wetu, nenku ndi ndi musue kuakula ha nyuma misesuishi tshidi bulelela tshifuanyine kuheshibua tshiena-bualu ne dilonga dia malu a bademon. Nutu numvua bakula bikole bua demon matuku aa, kadi ntu numvua bakula kakese ha mushindu wa kutukakana nayi. Tuetu bonso tudi tudi bamanye bimpe ne demon ituku, kadi tshintu tshidi tshilonda tshidi ne, mmunyi mua kutukakana ne tshintu atshi? Nenku mpindieu kudi bu mudibi ne ku ngasa wa Nzambi ntu ne mpunga ya bungi ya kukungamangana ne bintu bidibu babikila ne ndemon ebi. Kabidi ntuilangana nayi ha tshibumba tshia ku tshiambilu ne mu nsombelu wa ku dituku ne ku dituku. Nenku mona se, ndi musue kutangila mu mifundu mu dinda emu anu bua njandule ne biobi bintu abi mbinganyi. Mpindieu tutu batshiangata mu mudimu wa diondoha misangu yonso anu ku luseke lua diondoha. Kansere, tshiuja tshia kansere, lusonga, disama dia tshiadi, bintu bionso abi ki mbintu bia mu bufuki to, mbia bitamba mfukilu ne bidi ndemon. Mifundu idi ishindika hatoka tshiotshi atshi. Kadi ndemon mu mubidi mikale ne biuja bu mudi kansere, kikale ne muoyo munda muaku, ne muoyo waku au ndemon. Tshiuja tshia lusonga, ditampakana dia disama dia tshiadi anyi dia masama makuabu, ndemon. Atshi mumuenekelu wa mu mubidi. Mpindieu mu dinda emu nituakula ha demon mu muenekelu wa nyuma mu musuka. Idi mu musuka anu mudiyi mu mubidi amu. Ne tudi ne tshia kuitaba ne tutu tuyimona mu mibidi ya bantu, bu mudi kansere ne, ne masama mashilashilangane adi mu mubidi wa buntu au. Anu abidi adi hanshi aa, nansha kansere kina mbajuke kuamba ne ndisama dia mu tshihahu tshinayi, ne didi mu tshihahu tshikuabu. Bushuwa, ndilonga malu a bademon. Disama dionso edi ndisama dia tshihahu tshinayi, ntuadijilu watshi. Mpindieu, kadi mpindieu kansere mu mubidi anyi kansere mu musuka, demon udi mua kubuela mu miaba yonso ibidi ayi. Mpindieu kutu misangu ya bungi ne bantu ba bungi ne meji mimpe bikala ne bantu bimpe bikala bateta misangu ya bungi bua bua kuikala beyemena ha ka teoloji kakese kampanda kadibu naku anyi tshintu kampanda tshidibu babalongesha katshia ku buana, kadi batshikala basangana ne munda menemene mua bumuntu buabu, munda menemene mua musuka wabu amu, bua ne batshidi anu ne kantu kampanda kadi kakayi kajalama to. Nuenu ba bungi badi aha mu dinda emu aba, kakuyi mpata to, muaba kana wonso unudi nusangana bena Kristo badisangisha, nudi nusangana bantu bikale ne yoyi nyuma ayi munda muabu, mu mushindu wa ne badi ntshintu tshidi katshiyi tshia kujingaku to, ki mbayisua to. Badi bamba ne, Kaa, ngikala konu mua kulekela kushimasa, ngikala konu mua kulekela kualakanasa, ngikala konu mua kulekela tshikampanda anyi tshikansangasa. Mpindieu ayi ndemon. Nenku mpindieu itu ilua mu muenekelu wa ntendelelu misangu ya bungi. Bu mudibi ne nkalasa ka Dia lumingu ntshikondo tshia kulongesha, hananku tutangilayiku ne disu ditue mu bualu ebu. Mpindieu itu ilua mu muenekelu wa ntendelelu misangu ya bungi. Mpindieu mu Mifundu, musangu kampanda kuvuaku muntu dina diende n'Yehoshafata, muntu munene mutendeledi. Ke kuyaye kudi mfumu mukuabu uvua mfumu wa, wa Izalele. Kadi yeye Yehoshafata au uvua mfumu wa Yudaya. Ke kuyaye kudi Akaba, mfumu wa Izalele, ke kuluabu bonso basuikakane bikole bu mukaba ne tshilamba, ne kuenzabu tshihungidi muntu ne mukuende bua kuyabu kuluangana mvita mu Lamota Gilada. Kadi bakatshienza kabayi banji kusambila to. Ka bu bantu mua kumanya kusue. Ki bua tshinyi ndi mulue mu dinda emu ne munulomba bua kumvuluka kuhanyaya dia mumue dia mbuwaha mu malu onso kusambila. Muntu mukuabu uvua mulue dituku adi ne kuambaye ne, Muanetu Branham, udi welaku meji ne mbibi bua kuenza tshintu kampanda anyi? Meme kuamba ne, Udi ungela lukonku bua tshinyi? Nwamonu anyi? Koku lukonku mu meji ebe, tshilekela, kutshienjiku to nansha kakese. Shala wewa ne tshiotshi atshi. Haudi ubanga kuenza tshintu kampanda nansha tshinganyi, koku lukonku lua ne ntshimpe anyi ntshibi, shala kula natshi, kudiedimu to nansha kakese. Diba adi udi mumanye ne udi mubinga. Mpindieu bikengela bua malu onso kuanji kuelanganahu meji mu disambila. Anji kebayi bukalenga bua Nzambi ne buakane buende, nenku bintu bikuabu bionso ebi nebanusakidilabi. Ndi mutuishibue menemene mu dinda emu ne, bu balume ne bakaji anu mua kubuela ku mukaba ka ne misuka yabu, ngelelu wabu wa meji, luidi luabu, bikale bihuangane ku mesu kua Nzambi, au si mufuanyine kuikala umue wa ku ekeleziya ya mitamba bukole ikadi ku katshia. Anji tangilayi anu katantshi kakese tshianana luseke lua mubidi. Mpindieu tuetu tudi misangu ya bungi kukadi bidimu tudi ne tshitudi tubikila ne tshitandudi tshia dishima. Udi mua kutshiteka ha dinungu dia tshianza tshiebe ahu, batu batshiasa tshinyungulukile mutu wabu. Nenku udi mua kubuelamu ne kuteta ne muebe muonso bua kuenza ne dishima diumvuika bu bulelela, kadi diba dionso netshifunda anu ne ki muamu to. Bualu muntu katu muenjibue bua kuikala ushima to. Dishima ntshintu tshisesuishi, tshikole be, tshibi be. Mbihitshibue ne meme muikale ne mukuatshiki wa mala dituku kana dionso edi pamutu ha muena mashimi. Nwamonu anyi? Muena mashimi. Ne mubidi webe awu kawutu muenjibue bua kuikala ushima to. Nansha wewe mubiha wa bishi, wewe udi anu muana wa Nzambi mu dishinda. Muntu wa mutamba kubiha mu tshimenga etshi lelu eu, Nzambi katuku mukujingila bua wewe kuikala mubiha to. Yeye uvua musue bua wewe kuikala muanende wa balume anyi wa bakaji. Wewe udi muenjibue mu mushindu wende yeye muine udiyi. Kadi mpekatu ngudi mukufikisha ku dienza nanku au. Nenku nansha wewe uteta munyi bua kutentula anyi uteta mua kukuatakaja bua mashimi kumuenekawu bu majalame, bobu badi ne tshiamu tshia malu a mamanya tshidi tshijadika ne ki mmuomu to. Wewe udi mua kutshiambilangana ne muoyo mutoke wonso udi heba musue kutshiamba nawu au, kadi tshiamu atshi natshifunda anu ne ki mmuomu to. Bualu kudi kandondu munda mua muntu, ne koku kandondu aku nkamanye tshidi bulelela. Nenku tshiudi wamba lua hambelu aha nansha tshikala tshinyi, kandondu aku nkamanye ne mashimi, ne tshiamu atshi netshifunda tshidi mu kandondu atshi. Ki bua tshinyi bu mulume anyi mukaji mua kuangataku meji ende ne bujadiki buende ne nsombelu wende ne kubiteka mu njila wa Nzambi, amen, mu mushindu wa ne kajila ka nyuma muimpe nekikale anu menemene tshintu tshimue ne Nzambi, tshine tshidi tshifuanyine kuenzeka sue. Bu mulume anyi mukaji mua kuditekaku mu njila, bikale ne budishikaminyi munda mua muoyo wabu ne ditabuja dia diumukila munda menemene muamua. Bantu ba bungi batu balua ku tshioshelu bua kubasambidilabu, bikale ne ditabuja dia mamanya a mu mitu. Badi batonda mpekatu yabu ne badishiya ba mu ekeleziya ku ditabuja dia mamanya a mu mitu. Badi batshitabuja mu mitu yabu, badi batshitabuja bualu mbumvue batshiamba, badi batshitabuja bualu ki ngenzelu udi mutamba buimpe. Kadi ki ngatshi tshidi Nzambi utangila nansha. Yeye kena utangila ditabuja diebe dia mamanya mu mutu adi to. Yeye udi utangila mu muoyi, munda mudi Nzambi. Ne hadi tshitshifumina mu muoyi, bintu bionso bidi mua kuenzeka diba adi. Ditonda diebe didi dituilangana ne nsombelu webe. Nsombelu webe udi wakula ne diyi dikole anu mudi ditonda diebe diakulamu. Kadi hadi ditonda diebe diamba tshintu ne nsombelu webe wenza tshia tshianana, kudi tshintu tshiampalamuka muaba kampanda. Atshi mbualu wewe udi ne ditabuja dia mamanya a mu mutu, kadi kadi ditabuja dia diumukila mu muoyo webe to. Nenku atshi tshidi tshileja ne luahambe luaha hadi dimanya dia Nzambi, kadi munda emu mudi demon wela mpata. Ndi ngitabuja diondoha dia kudi Nzambi, kadi kadiena buanyi meme to. Nwamonu anyi? Ah, mbifuanyine kuikala nanku, kadi meme ntshiena ntshitabuja to. Numvua anyi? Hambelu wewe udi wamba ne eyowa, munda kondo kebe ka muoyo kadi kamba ne to. Tshiamu tshiotshi tshimue tshimue tshia mu malu a mamanya atshi si ntshifuanyine kujadika ne katshivua bulelela to. Kutshijadika. Monayi havua bamfumu aba kumpala kua kuasabu luendu. Sivua bikengela bua kuikala bubanji kumpala kua Yehoshafata kuikalaye muenze tshihungidi atshi ne Akaba. Sivua bikengela kuanji kuikala muamba ne, Tusambile bua kumona bitshidi disua dia Mukalenge. Mpeshayi meme muyishi, peshayi meme muena Kristo, peshayi meme mukaji wa nzubu udi muena Kristo, peshayi meme tshidima anyi muena mudimu wa mu tshiahu kampanda wawanji kuteka Nzambi ha kaba ka kumpala mu malu onso. Nanuleja muntu watuta diakalenga nansha koku tshionso tshidi diabolo mua kuteka hambidi hende atshi. Yeye udi wanji kukeba Nzambi. Diambedi tudi ne tshia kuanji, kadi bobu kabakenza nanku to. Bavua bonso babuikila kudi ditutu bualu Akaba uvua ne bukalenge bunene bua bubalakana. ne uvua muenze bintu bungi tshianana, ne uvua ne bivualu biende binene bia bibalakana, ngolo yende ne argent, mulue muntu munene, mutante muye kumpala, kadi hende muena buhidies. Nenku ki muaba udi ba ha buloba basanganyibua lelu eu ngowu awu. Ki muaba udi Amerika usanganyibua lelu eu ngowu awu. Ki muaba udi ekeleziya mimane lelu eu ngowu awu. Tudi bibaka imue ya ku ekeleziya idi mitamba buimpe ya katshia bibaka. Tudi baheta bamue ba ku bamanyi ba mabala batamba kuvuijibua ba kahelu ba katshia tuaheta. Tudi balongeshangana teoloji mutamba buimpe ne bikuabu, ne bayile mua kuimba bu banjelu. Kadi hakukuikala butekete muaba kampanda. Kudi butekete bualu mbaya benda balonda dilongesha dia bantu ne nyuma misesuishi hamutu ha kualukilabu ku Diyi dia Nzambi. Badi bateta kuenza bua bintu kufuanangana bidi bia ba ha buloba. Mbatete bua kutekahu bukenke bua bubalakana bu mudi Hollywood. Munemue mu dituku adi, dingumba dinene kampanda dia dienda lumu dia mu tshihahu tshia evanjeliyo mu kabujima mu Kansas City anyi mfuilayi lusa mu Denver ku mpungilu idi munkatshi mua kuibaka ekeleziya wa uyila muliyo mujima wa ndola. Kadi habi bampandanjila binunu ne binunu bindile bua kuhetanu santime 50 yetu eyi kudi diodi dingumba dimue dimuadi bua kutuadilabu bampangano evanjeliyo. Tshidi tshitukengela lelu eu nditabuluja dia bantu ba meji a bumpandanjila batuma kudi Nzambi, baledibue kudi Nyuma Muimpe, bikale ne lukunukunu lua Nzambi bua kuya kubuela mu bisuku ne metu mamua bua kuenza ku tshintu kampanda bua Nzambi, pamutu pa kuibaka ekeleziya minene milenga ne kuteta bua kutamba ya bena mutumba. Buanyi meme mbihitshibue ne bikala tukukuile mu tshitanda mudi bonso bakomba tshianana anyi mu tshinunu tshia male tshibi muikale ne budishikaminyi bua Nyuma Muimpe ne dinanga dia Nzambi dilakuka kahia mu muoyi hamutu ha kusomba mu katedrale kakatamba bunene katudi kunaku ha buloba ne kuikala mu tshintamija kudi malongesha ne meyi masuika a bantu. Tshidi tshitukengela lelu eu nditabuluja dia dinyukusha, kualukile ku bulelela, kualukile tshiakabidi ku Diyi dia Nzambi. Mpindieu hakayabu kuntu aku, havua mpanyima ha Yehoshafata muenze bu mualukilaku mu yeye muamba ne, Kanuenaku ne, eh, tukonkabi mukalenga bua bualu abu. Awu ne, Eyo, muakamba Akaba. Nenku tumayi mukenji ne kuangatabu bayishi lukama nkama inayi milongesha bimpe. Ke kuluayi nabu muaba awu ne kuambayi ne, Bonso aba mbambi ba biprofeta. Kiha nanku kutukabu nyuma ne kubangabu kusoka, ke kuambabu ne, Eyo, ndaku mu ditalala, mukalenge udi nebe. Kihashisha hanyima ha nkama inayi yonso ayi mimane kufila bujadiki bua ne bavua ne tshia kuya kuntu aku mu ditalala, kadi bu muvua Yehoshafata mumanye, nudi bumvua atshi anyi? Nuamonus, munda menemene mua muoyo wa muntu muakane au muvua tshintu kampanda tshimuambila ne kuvua kamvumvu mumusona muaba kampanda, kuvua tshintu tshihampalamuka. Akaba kuambaye ne, Tudi nabu nkama inayi kaba aka, ne bikala diyi dimue, yonso wa kudibu wamba ne, Ndaku, mukalenge udi nebe. Kadi Yehoshafata kuambaye ne, Kuenaku ne mukuabu anyi? Awu ne, eh, mukuabu ngua tshinyi udi utukengela se hatukadi bamane kuikala ne bantu nkama inayi ba dilonga dia tulasa ditamba buimpe mu ditunga. Bonso nya bamba ne, Ndaku. Atshi tshivua tshia mamanya a mu mitu. Kadi munda mua muoyo wa Yehoshafata yeye uvua mumanye ne kuvua tshintu tshiampalamuka. Mpindieu kuambaye ne, tudi ne mukuabu Mika, kadi meme ntu mumukina. Yeye ne yeye utu misangu yonso wamba tshintu kampanda tshia tshibi ne ulasulangana ne malu hadiye kayi ne bualu to, muikale uhuekesha ma ekeleziya milongo ne bikuabu bionso. Edi meme ntu mumukina. Awu ni ndaku kamuangate bua tuanji kumona tshiambe yatshi. Nenku hakalua Mika, kuambaye, bobu kuamba ne, mpindieu tangila, wamba tshintu anu tshimue tshimue tshidi bakuebe bamba atshi. Yeye kuamba, yeye kuamba ne, nengikala anu ke tshintu ntshiotshi atshi, meme nengamba anu tshidi Nzambi wamba. Amen. Tshidi wenu muprofeta wamba atshi nansha tshikala tshinyi, ne tshidi tshikampanda tshiamba, ne tshidi ekeleziya wenu wamba, ne tshidi bobu bamba, meme nengamba anu tshidi Nzambi wamba. Nzambi muteka mishiku yanyi ne meme ngamba anu tshidi yeye wamba atshi. Tshidi tshitukengela lelu eu mba Mika bakuabu bikala mua kuamba tshidi Nzambi muamba. Monayi, ke kuluabu nende muaba au, ke kuambaye ne, Mpeshayi bufuku ebu. Ke bufuku abu mukalenge kutuilanganaye nende, nenku yeye kualukila hakatshiabu mu dinda, hakasama bamfumu babidi abu mu tshibi. Yeye kuamba ne, Ndayi. Yeye ne, Ndayi. Kadi muakambaye, Ngamonu Izalele muenze bu mikoko mitangalaka kayiyi ne mulami to. Ke muyishi mukuabu eu muvuala ne ku menu kulua itamakatamaka e kumubangula idihi ku mishiku, kuambaye ne, Nyuma wa Nzambi muyile henyi hahatuka imue meme. Au ni niujandula hawalukila. Eyowa. Yeye ni teleje kuneku. Yeye ni twetu tudi basadidi ba Nzambi. Tudi twetu nkama inayi kadi wewe udi nkayebe. Kadi Mika kuambaye ne, Meme nennuambile muaba udi lutatu luenu lusanganyibua. Amen. Yeye ne, Ndi mumone tshikena kumona. Amen. Yeye ne, Nenku meme kumona Nzambi musombe mu nkuasa wende wa butumbi, meme kumona tshiluilu tshia mu diulu tshimana tshimunyungulukila. Ne tuetu aba tudi bamanye ne Diyi dia Nzambi ditu diamba meyi a milawu ha muntu eu bua mushindu udiye muenze. Kuena mua kubenesha tshidi Nzambi muele mulawu to. Nansha diabulu hende kena mua kuela mulawu tshidi Nzambi mubeneshe to. Abu mbualu bua muntu nkaya, nansha yeye muikale muhele anyi mukutakana, nansha kayi mumanye mukanda, nansha kayi mulonga kalasa. Tshidi Nzambi mubenesha ntshibeneshibua. Tshidi Nzambi muele mulawu ntshiedibua mulawu. Manyayi dishilangana hankatshi ha tshidi tshimpe ne tshidi tshibi. Mika uvua mumanye bimpe menemene ne uvua ne bayisha abu au kavua mukalenge to. Eh, tshivua tshibi kudi bayisha abu ntshinyi? Monayi tshiakenzabu, bavua bavadike ne ku menu, bavua badishibue nshima ya manyi, bakavua badisangishasangisha mu mafeta abu ne bikuabu ne bihungidi biabu mu mushindu wa ne bakavua bakafika mu muaba wa bamanyi anu teoloji wabu bobu au. Ne Bible muamba ne Mika pavuaye utangila mu tshikena kumona ahu, wakamba ne, Nzambi kuambaye ne, nganyi utudiku mua kutuma bua kuhueka ne kusesuisha Akaba? Ki nyuma kampanda wa mashimi kuambaye ne, meme nimpueka kuntu aku ne nensesuishila Akaba kubayishabu bua kufikishabu Akaba kudiye kuntu aku bua kufikisha diyi dia Nzambi ku dikumbana. Mpindieu, lelu eu bantu ba bungi menemene badi bateleja mpindieu kalasa ka dia lumingu meme ntu mukananga. Tangilayi, bantu ba bungi menemene badi bateleja nyuma misesuishi hamutu ha kuangata diyi dia Nzambi. Nyuma ayi idi ha buloba, idi ndemon ne idi ikabuele mu miaba kampanda ne ikabuele munkatshi mua bantu bambi, idi ikabuele munkatshi mua bidimba bia ekeleziya, idi ikabuele munkatshi mua bantu bimpe ne idi ikabafikisha ku dibuela mu biejeji. Nenku badi bamba bintu ne benza bintu ne balongesha bintu ne bateka bintu mu tshienzedi bidi bibengangana ne Diyi dia Nzambi. Lelu wa ndayi eu, bambi ba disangisha diabu badi banyishila bantu babu bua kuikalabu banaya tuarte mu ma-ekeleziya, ba bungi ba kudibu. Mpindieu, kabiena anu bena Katolike nkayabu to, kudi bena Mishonyi bungi tshianana batu benza nanku. Tshidibu bateta kuenza atshi ntshintu tshia muhinganyi. Mbateta kuteka ndongamu kampanda muhiamuhia. Mbateta kuteka dilonga dia tulasa bua kuangatadi muaba wa nyuma muimpe. Kanuakuhetaku mua kutshienza to, nansha muntu wenu mulonga tulasa munyi. Ndi ngela meji ne ntshintu tshimpe bua kuikalaye mulonga tulasa. Kadi yeye kayi ne nyuma muimpe hamue ne tshiotshi atshi to, dilonga diende dia tulasa adi kadiakumukuatshishaku to. Dilonga dia tulasa kadiakuangataku muaba wa bulombodi bua nyuma muimpe to. Amen. Monayi, bobu ha mutu ha tshiotshi etshi mbatete bua kuteka dilabulangana dia ku tshianza ha mutu ha dilabula dia tshiena kala dituvua ku nadi kala wa wadi. Lelu eu ekeleziya washadi wa tshiena lelu badi baya baheshangana muoyo wa ku tshianza wa bunyana ne mbienzane bu ne ki mudibu batshienza se. Kadi katshiakuangataku muaba wa tshibasa tshia badidi ba miadi kuvua bangenza mpekatu basoka bua kudilongolola kumpala kua Nzambi nansha. Atshi ntshia bushuwa. Lelu eu badi bateta bua kuangata kaba ka tshia dikumi tshia Nzambi. Badi bateta kuteka tshintu kampanda. Badi bateta bua kutshivuija tshishilangane. Badi baya bakenza manaya a mubele mu ma-ekleziya, banaya PMU. Manaya a PMU kaadi akuangata ku kaba ka tshia dikumi tshia Nzambi to. Madia, dihangisha dia mambulanketa, madia a pikiniki bua kuvudija mfranga bua kufuta mabanza mashilashilangane. Kabiya dia kuangata ku kaba ka tshia dikumi ne mulambu bia tshiendelele bia Nzambi to. Kabiya dia kutshienzaku to. Kadi hetu si tudi tuteta anu bua kubienza. Ntshinyi atshi? Nyuma misesuishayi idi ituluka iteta bua kufila muhinganyi, kufila muhinganyi ha kaba ka diyi dia Nzambi. Nzambi katuku ne muhinganyi ha kaba ka diyi diende to. Diodi ndia tshiendelele ne dia kashidi. Nzambi katu ne muhinganyi ha kaba ka ditabuja to. Ditabuja kadituku ne muhinganyi to. Ditekemena kadia dia kuangata ku kaba ka ditabuja to. Ditabuja ditu nkayadi, ditonu ha nkayadi. Kadia dia kuangataku, ditekemena kadiena mua kuangata ku kaba kadi to. Ditekemena ntshintu tshia balenga ne bianza bua bintu bitekemena, tshileji tshia bintu bidi kabiyi bimueka, anyi ditabuja sue. Eyowa, nuamonu anyi? Ditekemena ntshintu habula, ditabuja ntshintu tshikuabu hatshi. Ditekemena didi diodi ditekemena, ditabuja didi natshi. Etshi tshidi ditabuja dia mamanya a mu mutu, kadi tshikuabu etshi ndibulula dia buludi dia kudi Nzambi. Katshiakuangata ku kaba kadi to. Tudi tuteta, kadi tudi tukuatakaja mihinganyi yonso eyi. Tuetu tudi tuteta kuibaka ekeleziya minene pamutu ha tetu kutuma bampanda-njila muhinganyi mukuabusu. Katshia Yesu kakatuminaku muntu diyi bua kuibaka ekeleziya to. Katshia adi diyi kadituku ditumibua mu Bible to. Tuetu tudi bibaka maseminere, si mbenze bua atshi kuangata tshikaba ka bumpanda-njila. Tuetu, katshia Yesu kakatuambilaku bua kuibaka seminere to. Idi anu mimpe. Dilonga dia tulasa, bikala tutete bua kuenza bua atshi kuangata tshikaba aku, katshiakukangataku to. Mudimu wa Yesu wakatumanganayi nawu uvua wa kuya ha buloba bujima bua kuyisha evanjeli kudi bifukibua bionso bua tshikondo tshia nshikidilu. Ha nanku mihinganyi yonso itudi nayi kayakuangataku kaba ka tshishuwashuwala atshi to. Dituku adi mvua muenze dilabula, muhinganyi, meme kuheta dinu dinsama bua musangu wanyi wa kumpala, kukengelabi bua kuntulabu dinu. Mu dinda emu ndi ne dinu dia mafi dihayikamu, ndi ngakula ne lutatu, diodi edi kadiadiakuangataku kaba ka dia bushuwa to. To, mukalenge. Ka ekelekele, udi mufuanyina kuangata muntu ne kumuvuadika bilamba ne ku menu, kumuenza wa dibaya, wa luhemba, tshionso tshidi wewe musue atshi, ne kumuakaja bimpe menemene. Yeye kena ne biumvuilu to, kena ne kondo ka muoyo to. Yeye kadiakuangata ku kaba ka muntu wetu wa tshia bushuwa eu to. Nansha dikudimuna dia mutshima dia mafi dia muntu wa ulua tamakatamaka wamba ne, ngashadi wa mu ekeleziya, ne ntetaku bua kulongoloka. Katshiakuangata ku kaba ka dikudimuna dia mutshima dia tshiena kale dishuwashuwala dituma kudi Nzambi dia nyuma muimpe didi divuija muntu mushilangana munda mua muoyo wende adi to. Kadiena mua kuenza kuatshi to, bualu kakuena muoyo munda muadi to. Kakuena tshintu nansha tshimue tshidi mua kumuhesha ku muoyo to. Anu abidi adi hanshi aa munemu emu, mvua mumone muzodi munene wa bimfuanyi uvua mulue ne tshiotshi etshi, musongi wa mpingu, ke tshindi musue kuamba, uvua musonge luhingu lua Mose elu. Tshiena mua kuvuluka dina diende to bua mpindieu. Musongi wa mpingu wa bena Ngelika. Tshiakamuangata matuku ende onso a muoyi. Nenku hakalufikishaye mu mushindu wa yeye udiambila ne luvua luhuangana, wakatuhika ne disanka bikole ha kumona tshimfuanyi tshia Mose atshi mu mushindu wa ne wakatuta ha tshinu tshia luhingu alu wamba ne, Akula Mose. Luhingu alu luvua lumueka anu bu ne ndua tshia bushuwa menemene, luvua lutentula anu menemene mu mushindu wa ne luvua lumueka bikole anu bu ne Mose bua muenda meji. Yeye kututa ne kansandu bua kulufikisha ku diumvua ku tshintu kampanda tshidi tshituhesha mu meji a ekeleziya. Nansha wewe muhingaje tshintu ha muaba wa tshikuabu bishi, disangisha diudi nadi nansha diodi dina dia bishi, nansha wewe wimba misambu yebe bilenga bia bishi, nansha bena mu disangisha diebe bavuale bilamba bilenga bia bishi, nansha wewe ne bikampanda, bikansanga anyi bikankenga bungi bishi, udi mufuanyine kututa kumvua haudi ulenga anyi tshinyi tshionso, katshiakuangata ku kaba ka muoyi to. Hikala Kilisto kayi muhueke mu muenekelu wa Nyuma Muimpe, mubuele mu ekeleziya awu, ne mutshiheshe dilabula dihadiha dia muledibua tshiakabidi, katshiakuangata ku kaba ka Diyi dia Nzambi to. Diyi dia Nzambi ditu ha nkayadi. Mika uvua ne Diyi, uvua mumanye ne yeye uvua ne Diyi, uvua ne Diyi difunda, uvua nadi kabidi ku tshikena kumona. Uvua mumanye tshivua Nzambi muambe mu Diyi diende. Uvua mumanye tshivua Nzambi muambe ku tshikena kumona. Bionso bibidi abi bivua bihetangana. Uvua mumanye ne tshivua bulelela. Ke bua tshinyi kakatshinaku to. Kadi nyuma musesuishi eu, tangilayi tshidi muenza lelu eu, bua kuheta bidimba bia ekeleziya bihita bungi, bua kuvuija bidimba bia ekeleziya bitamba buimpe, mulekelele bibi buashi bua bidi bitangila dilongesha dionso dia nyuma muimpe dia tshiena kala. Muangishila balume bokela bu benza mafeta a tusumbu tua ditanta muntu ne mukuenda mu nzubu ya muinshi mua buloba mudibu mua kunayila manayi. Atshi katshiakuangata ku kaba ka tshibambalu tshia kulu to, muvuabu basambila bua kuheta nyuma muimpe amu. Muanyishila bakaji bua kuikalabu badisangisha ne bamba mineku ne bikuabu ne benza bintu bia budingidingi bungi tshianana mudi kamuyi ku bualu bua nsongo to. Atshi katshiakuangata ku kaba ka disangisha dia milombu to. Bakaji, mushindu udibu bahatuka ne bavuala bilamba lelu eu, atshi si atshi si ndibula dia ngasa. Numvu diyi diambi muanetu Neville adi wamba ne, bena Amerika badi bakuata ne bia lusaba. Muambi, mbatuma bilamba biabu bionso dia muma diambu. Atshi si ntshia bushuwa. Badi bendakana bavuala bilamba bia muinshi. Badi si ntshia bushuwa. Badi ne tshia kuikala babihesha bampanda-njila. Bualu mpanda-njila, bantu ne bampangano ba mu ditunga dikuabu adi mbadi babivuala. Aba bantu bobu mbabihanga. Bimuekane bu ne mbananga tshinatshi. Meme nenuambile ne, kudi tshintu kampanda tshidibu banyangakaja, ndiyisha dia evanjeliyo wa Mukalenge Yesu Kristo. Demon idi minuvule bilamba ayi. Katshia kukadi kuanu muntu muehele mu Bible wakahanda bilamba biende ne kubivulayi. Uvua muntu uvua mukuata kudi demon. Ne yeye au udi ulua mu mmuenekelu wa muteketshi lelu eu, bienze bu ne mumanye kusomba ne bantu, bienze bu ne bidi anu bimpe, bienze bu ne kakuena bualu bubi to. Kuulu kudi kutamba kutalala, ne bitamba kukuhesha ku tshitalele we muvule bilamba. Balume bendakana eku ne eku mu mbanza, bavuala bu badi kabayi bavuala, ne bakaji bia muomumue. Mona se, nuafiki mu mushindu wa ne kakutshiena kabidi kanemu katamba kutubu naku bua mbuaku to, muntu ne mukuende. Mbualu kayi abu? Meme ntshiena nkeba bua kunutaha ku muoyo to, ndi nteta ne bua kunuambila ne ndikuatshibua dia kudi demon. Kabidi nudi nuteleja nyuma misesuishi idi munkatshi mua kunuambila ne, Mbimpe, kadi hatshi tshikala mashimi. Luteta lua ble neluhatule anu ble. Wewe muikale muena Kristo, kuakuenza atshi to. Kuena mua kutshienza to. Kuena ne mua kutshienza to. Wewe udi ne ditabuja dia mamanya a mu mutu ne wamba ne, Muanetu Branham, meme ndi muitabuja Bible. Nsombelu webe si udi wamba ne kuena muitabuja. Amen. Nyuma misesuishi iluishangana ne Diyi dia Nzambi. Yeye uvua mumanye havuaye muimanyina. Mika au uvua ne Diyi dia Nzambi. Uvua muntu wa kayi kumumanyika to. Muntu nansha umue kavua kumumusua to, bualu yeye uvua wamba bulelela, nansha muvuabu bobu basua bayishabu amu. Mpindieu tshikuabu tshintu tshidi tshienzeka, meme ndi ngitabuja ne ngela meji ne muntu kana yonso ukadiku muenze dilabula ne Nzambi, mulume anyi mukaji, udiku anu ne tshia kuheta ka disaluka. Meme ndi anu ngitabuja nanku, ntshia bushuwa. Kadi nudi bamanye tshidi bualu anyi? Bobu bangate disaluka baditeki bu ne ki dibatiza dia nyuma muimpe. Badi benza anu mutoyi bungi tshianana, kadi kamuyi tshintu nansha tshimue to. Ikala ne nsombelu wa tshijila anu muudi ne nsombelu wa mutoyi amu. Diba adi newikale bimpe. Masaluka ntshia bushuwa ne adi anu bimpe. Didibidija dia mubidi didi ne mushinga kakese. Kadi nyuma misesuishi ikadi mikabuele mu kasumbu ka bantu bena tshijila ne mibafikisha ku dishala beyemena anu hani bualu badi mua kuela mbila anyi bualu badi mua kuja maja, bualu badi mua kuheta masaluka. Mukulumpe au kuntu aku, mfumu wa baprofete bonso abu au bayisha abu, uvua mutuishibue anu menemene muvuaye mubinga mu mushindu wanyi. Wakadienzela nsengu ibidi ne kujayi wenda unyunguluka. Wakenza tshimvundu tshitamba bunene. Uvua mua kusaka tshiluilu tshikuabu tshia bena Sulia atshi too ne hambelu ha ditunga, kadi si tshivua mafi. Diyi dia Nzambi divua diamba bishilangane. Amen. Nuamonus, wewe udi mua kuikala ne disaluka dijalame pawikala ne tshintu tshia bushuwa tshia mushindu mujalame tshienda tshidilonda. Disaluka dia mushindu mujalame dikala disaka dine disaluka diebe adi. Davidi wakaja maja kumpala kua mukalenge ne mukajende wakamuseka. Kadi Nzambi mu diulu wakatangija mesu hanshi kuambaye ne, Davidi, wewe udi muntu wa ha muoyo wanyi meme. Kadi tubingila tuende tuvua tujalame. Nsombelu wende uvua mujalame hanyima ha tshiotshi atshi. Hananku, anu bualu tudi mua kuikala ne masaluka, atshi katshiena tshiumvuija ne tudi basungidibua nansha. Bualu tuyaye mu ekeleziya, ki muena kuamba ne tudi basungidibua nansha. Kanuitabuji ku nyuma misesuishayi to. Nyuma mulelela wa Nzambi, Diyi dia Nzambi dilelela, didi bulelela bua Nzambi, didi dimiinu dia Nzambi, ne dituala Nzambi mu nsombelu webe, wikala wa difuana dia Nzambi, wa bunsantu, wa tshijila. Munkatshi mua bantu ba bungi tudi tusangana ne muaba udi masaluka ne bikuabu, mudi mulue tubuabu ne diamba dia malu mabi a bakuabu ne bintu bia dibenga kunemeka Nzambi bia mishindu yonso. Muanetu atshi singa acide wa soufre mu ekeleziya, sumbukole bua demon. Nyuma wa balume ne bakaji badi babuelakanangana munkatshi mua bamue ne bakuabu ne bateta kusaka malu, bamba ne, tshikampanda ki ntshimpe to, ne tshikansanga ki ntshimpe to, ne tshikankenga ki ntshimpe to. Wewe musue kulondesha misangu tshitema ha dikumi, anu muntu muine udi uvondula mayi au yeye ngudi kayi mujalame to. Amen. Nzambi utumukina dibenga kuhetangana munkatshi mua bana ba muntu. Ikala ne kanemu, ikala wa tshijila, nanga Nzambi, imana ku luseke luende. Ne haudi mumanye ne nsombelu webe udi mu dihetangana ne Bible, muikale ne bukezuka bua muoyi, bukezuka bua meji, dinanga bua muanenu, uteta ne muebe muonso bua kuyisha bukalenge bua Nzambi kumpala, ne wenza bintu abi, uvuale bilamba mu mushindu mujalame, muikale ne nsombelu mujalame, uyikile miyiki mijalame, uye ku miaba mijalame, diba adi udi mua kuikala ne masaluka onso audi musue kuikala nawu au, ne bonso nebatshitabuje. Yesu wakamba ne, Nudi mukele wa buloba. Mukele wowu mujimije ditua diawu, kubangila anu ahu kawena kabidi dikuatshisha to. Badi bawimansha hambelu ne bawudiatakaja ku makasa kudi bantu. Wewe muikale ne mukele tshianana, kabiena ne dikuatshisha to. Kadi wewe ne ditua munda amu, ikala mutua mukele, nenku ba ha buloba nebikale ne nyota. Ikala mutua mukele, bobo nebikale ne nyota. Ka ekelekele, nyuma misesuishi iya kumpala. Demon bidi buikile tshiseba. Tangilayi, tudi mu dituku dia ndekelu, tudi ku tshikondo tshia nshikidilu. Buloba bukadi habuhi ne kufika ku ndekelu wabu. Bienze mudi tshiuja tshia tshikuila muaba kampanda tshikala mua kutayika dimue dia ku matuku aa, ne tufina tudi munda tusotokamu. Tshikadi tshilue ne bukoya bua katshia, kakuena buanga budi mua kutshiondohaku to. Bakadi babenga tshilami tshia muntu ku disama, bakadi babenga diondohibua. Angata anu tshiuja tshikala tshijuka muaba au. Wewe kuyi wangata buanga bua penicilline anyi tshintu kampanda bua kutshitundula to, anyi tshintu kampanda, netshitungunuke anu ne kuula too ne muatayikatshi. Ke tshidi ba ha buloba benza. Mbabanga ki nkuanji kuenza ntanta mule to, bateketshi mu maboko. Mbabangila ha muenenu munene menemene. Nyuma ya mafi mibuele ne mibanga kuambila bantu bikampanda, bikansanga anyi bikankenga. Tuetu kutahuluka mu mangumba nkama tshitema ne bia mu njila mashilashilangane, dionso dikala ne muenenu mushilangane. Badi bamba ne, Twetu tudi twitabuuja cikampanda, kwajiki. Ki cyonso citudi twetu twitabuuja. Kabena mwa kulekelelaku bwa Nyuma Mwimpe abwele to. Kabena mwa kwikalaku ne budyanjididi to. Nzambi muhete musumba wa bantu bavwa mwa kwela mbila, diba adi kwengelabi bwa bantu bonso kwelabu mbila. Mbaheta ndambu wa bavwa mwa kwakula mu myakulu, diba adi kwengelabi bwa bantu bonso kwikalabu bakula mu myakulu. Mbalua kuheta bionso mushindu eu, mu mushindu wa ne, bialua kushala tshinyi? Kakuyi mpata to bitampakanangana ne nyuma misesuishi, isesuisha bantu bua kuenza masaluka aa adi Nzambi kayimu to nansha kakese. Hashisha bahatuka baya kikala ne nsombelu wa mushindu kana wonso udibu bajinga bua kuikala nende awu, ne diba adi kutshibikila ne muena Kristo. Nenku bahabula babasomba ne batangila bamba ne, Eh, tangila kuaka, meme se ndi muimpe anu mudibu bowamu. Anu mumvua ngamba dilolo adi bua nguluba, bua ngenza mpekatu. Kuena mua kudiula ngenza mpekatu udi ngenza mpekatu. Kutetshi bua kumulongolola nansha. Kutetshi bua kumuambila tshikampanda tshikansanganya tshikankenga to. Ke udi ngenza mpekatu anu kuine konso aku. Yeye nguluba anu kuine konso aku. Ki mmanye mukuabu mua kuenza to. Yeye uye mu nsendema ne uye mu Dia lumingu ne uye mu manayi a ndundu ne wenza bintu bionso ebi. Yeye ngenza mpekatu anu kuine konso aku. Wenda ngikadilu udi bu wa nguluba. Nguluba wa kalawu udi ufunyika diulu mu mushiki wa tumvi tua nyama ne udia nteta yonso idi muayi ne bikuabu bionso. Eh, atshi yese nguluba. Kuena mua kumudiwula to. Yeye nguluba. Ki mudibi nanku ne bangenza mpekatu. Kadi haudi uya udibikila muudi muena Kristo, kadi ukafunyika mu diulu diebe hamue nende. Diba adi kutshiena kabidi muimpe mu mutamba yeye to, kadi wewe ngudi mutamba bubi. Hatuka muntu amu, lekelela malu a ha buloba aya. Alekela aya. Shila Nzambi. Alekela aya. Udi ulekelela bishi? Bantu ba bungi badi badikonka lelu eu bamba ne, eh, muanetu Branham udi ulekelela bishi? Ndi mumanye ne nukadi bumvumvua teoloji bungi tshianana ha bualu abu ne kulekelela. Bantu ba bungi badi basubakana nu tshianana bateta bua kulekelela. Bantu ba bungi badi balua bamba ne, mvua musue kuenza kujila kua biakudia kua matuku 40 bua ngamonaku mua kuenza tshintu kampanda. Kabiena bikukengela kujila kua biakudia kua matuku 40 to. Bidi bikengela bua wewe kulekelela malu a ha buloba ne bintu bionso bia bademon ebi biya ne kuangata diyi dia Nzambi mu muoyo webe. Bikengela ulongeshibue mua kuenza nanku. Kuena utshienza mu kutuhika kuya mulu kualukile to, anyi kuena utshienza mu kujila kua biakudia kua matuku 40 to. Udi utshienza ne muoyo mulekelela Nzambi wa bukole buonso. Mudi muana mukese mumona muananyi mukese udi hanyima ha hawa wa mamuende utete bua kumuvuadika kankoleta kende kakese mu dindemu. Yeye uvua ukeba kuela diboko diende dikese adi mu diboko dia kankoleta. Kavua ne mushindu wa kuela mu diboko to. Ki mumanye mua kudiela to. Bikengela uludike diboko diende dikese adi. Yeye musue bua kubueja mu diboko, kadi udi uluangana ne udibueja nu ku luseke. Kayi uhetaku kudi diboko dia kankoleta aku to. Yeye mumanye ne ki mudiele mu diboko adi to. Ne wewe hebe udi mumanye ne kuena bimpe kumpala kua Nzambi to. Hautshidi wamba malu mabi a bantu, ushima, wenza bintu bionso abi ahu. Kuena mua kuikala bimpe kumpala kua Nzambi to, nansha wewe muikale wa mu ekeleziya bungi kayi, too ne hafika musuka webe ku dikudimuna dia mutshima. Muanetu, atshi ntshia tshiena kala, kadi netshikale mua kukuata kahia too ne mu ndondo wa musuka webe ne kuela mu nsuhu. Tshia bushuwa. Utete bua kuela diboku, bidi bikengela bua kuikalayi ne muntu umuludikamu mushindu wa kuela mu diboku. Diba adi adi ubueja diboku mu dia kankoleta kende kakese aku, udi umanya ne biakanyi. Ki mudibi nanku ne muena Kristo yonso muledibua tshiakabidi. Padiye ubuela tshia bushuwa munda mua Nzambi, udi ukenketa nsombelu wende ku Diyi dia Nzambi ne udi umanya ne mmuditeke mu bulongame bua kantu ne kantu kadi. Yeye udi ne muoyo mule, musangelu, dituja, buhole, bukole, ditabuja, dinanga, disanka, ditalala. Kena utankakajibua eku ne eku bu mbu mupandulula to. Kena utatshisha meji bua kantu kakese konso to. Kena utuhika uyaha ne ihaha bu tshishiku tshia mulangi ha mbu mututa kudi tshihehele to. Mmushindama, muoyo wende mukezuka, meji ende makezuka, tulumbila tuende ntukezuka, diende disungula ndijalama. Ne yeye mumanye ne udi mu njila wa Diyi dia Nzambi, inferno mujima kena mua kumunyungushishaku yeye to. Emuteka mu njila kudi Diyi dia Nzambi. Udi ne dinanga dia Nzambi bukezuke mu muoyo wende bua muntu mulume ne muntu mukaji yonso. Udi ne udi udikanda ku malu a ha buloba, wowu mmafua buende yeye, ki muwasoku kabidi to. Mona se, kuena mufuanyinaku kufikisha nsongakaji muwule tente ne nyuma muimpe ku divuala dia bilamba bia muenekelu mubi abi ne kuhatuka nabi kuaka to, nansha bua tshinyi to, mukalenge. Mpindieu, kabienaku ne mushinga bua wewe kuya kamuambila ne muhile to, bualu yeye kakukuitabujaku to. Bualu ki tshionso tshidi mumanya, ki diende disanka ndiodi adi. Mukaji udi uvuala tuntu atu badi bahatuka ku dilolo, anu hadi bantu balume balukila kumbelu ahu, badi balua anu bua kukosa mashinda mu luhangu. Bua ki wewe kungambila ne mbimpe abisi, wewe mukaji, ntshiena ne meji a kuamba ne wewe udi udi mubi to, ntshiena ne meji a kuamba ne wewe udi ne ngikadilu wa masandi to. Kadi kwena ufika ku dimanya, mwanetu wa bakaji, ne nyuma wa bukoya mukubakula to. Udi mufwanyine kucyenza bwa cinyi? Wewe si udiku ne meji mu wowu bwa kumanya ne kabyena bitamba kufila citeleela, si bidi bitamba kufila luya. Kudi nyuma wa bukoya. Wewe udi wamba ne, Meme, meme si mvwa muye mu ekeleziya. Nebukandanesa si uvwa muntu munene, kadi anu bwalu wakadibandisha, Nzambi si wakamuha nyuma wa ngomba. Ne kumushiya udia bisosa munda mua bidimu muanda mutekete, ne nzadi yende ya ku minu kulehayi bu ya bamue ba ku bakaji ba munemue muaba. Si ntshia bushuwa? Ki kukuatshibuaye kudi demon. Muntu kampanda wakakuatshibua kudi demon ne wakavula bilamba. Kabavuaku mua kumuvuadika bilamba to. Tudi bumvue tshinyi njinga kuamba atshi anyi? Nyuma misesuishayi. Ekeleziya wenu udi witaba tshine atshi. Muyishi wenu udi utshina bua kuamba diyi, utshina ne nkueyi kunuala kanutshiyi kabidi numufuta bia dikumi bienu abi. Sikikabingila nkoku aku, ki lutatu ndolu alu. Ekelekele, Nzambi wanyi, munyi muwayisha musumba wa tubangu nyunyi paudi kuyi mutukudimuisha mutshima ne mutuvuije tujalama kumpala kua Nzambi? Tuambeku tuambeku, totu si tukafunyike diba dionso minu ya tuayi mu bintu bifua. Tshidi tshinukengele ndishiyibua dia munda mutuhu ne ditabuluja dia tshiena kala dia ditangalaka diumuka ku muelelu wa mbuu diye too ne ku muelelu mukuabu ne difikisha balume ne bakaji ku dikala bajalama kumpala kua Nzambi. Lekelela bintu bia ha buloba. Lekelela nyishilu wa fuefuefue wa tu bintu tua tukese katuyi mushinga awu. Amene. Yisha evanjelio, ke mudi Nzambi muamba. We munanga malu a ha buloba anyi bintu bia ha buloba, dinanga dia Tatu kadiena nansha munda mueba to. Bantu badi mua kutuhika baya mulu balukila, ne bela mbila bufuku bujima, ne bakula mu miakulu bienze bu badi bahongolola nkunda ha tshiseba tshia ngomba tshiuma. Dia bahatuka hambelu hadi bubutsha mu dinda anyi bikale ne tshiji tshia bafuanyina kuluangana ne siwa unyunguluka, kuya buludi ne kuamba tshintu kampanda mu ekeleziya tshidi mua kufikisha ekeleziya mujima ku dihanduluka. Ki ntshinga tshintu to anu nyuma misesuishi ya bademon. Mbimpe kualukila ku diyi kudi Nzambi muikale bukezuke wa tshijila. Amen. Ntshia bushuwa. Nyuma misesuishi iluishangana ne diyi dia Nzambi. Kuvua muntu mulume kabaka anu abidi adi hansha uvua ne mukaji mukese. Bena Katolika badi nabu 12 kuntu kuaka. Ku tshikondo tshiende tshia katshiyuya ku mashi atshi bihatukile mu bianza biende amu ne mu mpala bu muyishi muimpe mula ne nyuma muimpe ki muvua ngela meji. Muntu au uvua ne mulangi wa bine bintu abi bivua bihatuka mu bianza bia mukaji au abi, wenda wendakana nabi ubilaba bantu. Yoyoyo lusa we! Si ntshiamufuilakanyi ne Kristus. Buanyi meme nansha mashi au amuhatukile mu diulu anyi mu mutu anyi ni mpenyi, muanetu, kakuena ku mashi angata kaba ka Yesu Kristo muana wa Nzambi to. Au ki mashi amuela andi ku meme mumanya. Mukaji au mufuanyine kuikala ne manyi azololokele mu tshianza tshimue ne mvinyo mu tshianza tshikuabu. Kadi bu wewe mua kukuata nabi mudimu mu muenenu wa ntendelelu kana yonsu, atshi ndiabulu. Hakumona mushindu muine udi bayishi basesuishibua ku bintakanyi bia mushindu au sue. Tshidi tshitukengela nkualukile ku mukanda mulombodi, kualukile ku Diyi dia Nzambi. Etshi ki Diyi dia Nzambi, Bible mubeneshibue wa kale eu. Wewe udi wamba ne, Eh, meme ndi ntshina ne nkueyi kungalo kushala atshi, muanetu Branham. Ndi ntshina ne nkueyi kungalo kujimija disanka dianyi. Mbualu kayi ebusu? Kuena mumanye tshidi disanka to. Ntu ngamba ne ntshiena mpisha mukuatshiki wa mala bua dihatuka kuya kakuatshika mala to. Yesu udi ne majiya mahita, ki mumanye to. Udi ujuka mu dinda kampanda, ulua kabungama, ne mutu umusama. Uhatuka uya kakeba milangi ya biere ibidi anyi isatu, ne uhatuka uya kakeba whisky ne bintakanyi bionso bia mushinda wabi. Kanu kamfuanka kadi kasomba muaba au, kanomfuanka ne kahatuile mishi mu diulu kenza bu kawulu ka tshiambula. Ki tshionso ntshiatshi. Meme ntshiena mudiula to. Ki diende disanka dionso didi mumanye ndio adi. Ki tshiende tshionso didi mumanye se yeye si nguluba ku ngikadilu. Bundu buebe wewe udi ujukula wamba muudi muena Kristo kadi mueyemene bintu bu nanku bua kuheta disanka. Hadi evanjelio wa nyuma muimpe kayi tshinga tshintu to anu nzubu munenanenala udi utuma nzembu ya disanka. Evanjelio wa nyuma muimpe udi dikuatshika dihuangana bua muntu yonso udi mushala kabungama. Wewe ni una ndambu wa evanjelio wa Yesu Kristo ujibua tente ne nyuma muimpe udi ushala mukuatshika to ni muashiyangana ne buloba ebu. Amen. Disanka dia kadiyi kuamba ne diula tente ne butumbi. Mudi dikuatshika dia diba dionso, ndikuatshika dia diba dionso, mukuatshika munya ne bufuku. Amen. Ki Diyi dia Nzambi ndio diadi. Ekeleziya udi ulua uteteya tshinga tshintu. Bikengela bua kuenza bu kafete kakese mudibu bonso baya ku lusenga lua kukala kua mayi bua kuhitshisha bu kaheha. Ndidikunguija dia benza fete wa manaya a tuarta bua bobumue. Ntshia bushuwa se, Baja maja hamwaha kumbelu kwa umwe wa ku bamambala, imue misangu mu nzubu wa muinshi mua buloba wa ku ekeleziya. Maja munkatshi mua kubiangata, bateta bua kuhetaku tshintu kampanda tshidi mua kubasankisha. Mbualu kayi ebu? Badi musumba munene wa ngulubas, nansha bishi. Sungulubas nukwine kuonso aku, bobu mua kubuelaku mu dihetangana ne Kristo, simbafuanyine kuheta disanka bunyidi. Bintu abi simbifuanyine kuikala bifua kutamba mundankulu buabu bobu. Evangelios bakuatshika nyuma, disanka diakadi kuamba ne diula tente ne butumbi. Kanuhishi kungenza mpekatu to, mumvuilayi luse. Mulekelayi atungunuke ne kunua tshishiba tshiende tshia mfuanka atshi. Mulekelayi anua malenda makole awu. Mulekelayi enze fete wende wa manaya a tuarte awu. Ki wende hende mulowu ngowu awu. Kanumujiwulu to. Udi walukila kumbelu ne bikuabu bionso, mutshioka ne muzengele, tshidiyi musue mmulowu kampanda. Tshintu tshidi wewe ne tshia kuenza nkuikala ne nsombelu wa difana dia Nzambi dia menemene bua wamona mua kumujadikila ne evanjeliyo udi ne tshintu tshitamba biobi abi misangu binunu dikumi tshidiyi mumulamine. Kadi yeye mufue mu ngikadilu wawu, sinaye mu iferno, mu malenda makole awu, ki dikuatshika didi nadi diabulu ndiodi adi. Yeye mufue munkatshi mua kukoka tshishiba tshia mfuanka tshia kale atshi, Nzambi ngudi mulumbuluishi wende. Yeye mufue muikale uhatuka uya mu dija dia maja ne mu diya dia eku ne eku muvuale bilamba bia muenekelu wa masandi abi, Nzambi ngudi mulumbuluishi wende. Kadi kudi tshintu tshimue hela, wewe mufue mu dilabibua dia bukole bua Nyuma Muimpe, mushindu wakafua Stefano hakatangileye mulu mu mpala wa Nzambi, kuambeyi ne, Ndi mona maulu munzulula, ne Yesu mumane ku diboko dia balume. Wewe sudi mu njila mutangila ku diulu, anu mudi kandindi kaya katangile ku disua dia kuamu. Amen. Nyuma misesuishi iluishangana ne Diyi dia Nzambi. Lekelela, lekele biya. Mua kutshienza munyi, Simone Branham? Bilekela anu biya tshianana. Ki tshionso tshidi tshikengela bua wewe kuenza ntshiotshi atshi. Angata Diyi dia Nzambi, kutetshi bua kudikuatakajila tshintu nansha tshimue to. Kuika to binu ku tshioshilu kadi kututa bintu to. Wela mbila ne, Nzambi, mpesha nyuma muimpe, Mukalenga, mpesha nyuma muimpe. To. Yeye kakuluaku to ku dituta dieba dia bintu ku tshioshelu adi. Atshi katshienaku ne dikuatshisha to. To. Au ki mushindu udiyi ulua nansha. Bualu budi kumukuatshila ku diyi diende. Tangilayi Petelo. Petelo uvua mu lutatu, bimuekane bu ne uvua wa lufu. Ki kumonaye Mukalenga ulua, wenda wendela ha mayi. Ki yeye kuamba ne, Mukalenga, au ni ngwewa, tuma diyi bua ndua. Mukalenga kuambaye ne, Luaku. Mpindieu Petelo wakamba ne, Mpindieu anji ndile kakese Mukalenga, nganji ngenza kujila kua biakudia kua matuku 40 bua kumona ni ndi mua kuendela ha mayi au anyi tshiena mua kuendelahu. Eyi Mukalenga, nganji mpete nyuma bungi bukumbana hambidi hanyi bua ngamona mua kujamaja mu nyuma ne kuakula mu miakulu mu buatu emu, hashishe nengikale mua kuhatukamu anyi? To, Mukalenga. Yeye wakakuatshila Nzambi ku diyi diende, ulekelele ne ulekele biya. Nzambi wakamufikisha to ne ku ndekelu. Kadi bu ne Nzambi wakatuilangana ne Mose ne kuambaye ne, Mose, nda mu Ejipitu muamua, wambila Palo ne, lekela bantu banyi baya. Kadi bu ne Mose wakamba ne, nganji ngenza diambedi kujila kua biakudia kua matuku 40 bua mona binindi ne ditabuja dikumbana bua kukutumikila Nzambi. Mpesha ku tshintu kampanda, tshintu kana tshionso Mukalenga. Indila nkuambila ku tshintu kampanda, nganji mona bidiambedi ne ndi mbuela mu nyuma. Mose kakela ku nkonku to, wakakuatshila Nzambi anu ku diyi diende. Nenku nyeye uyaya wawa. Mushindu awu ki budibi bikengela bua wewe kutshienza, kukuatshila Nzambi ku diyi diende. Diba adi udi umanya ne newikale mukumbane bua kutshienza. Yeye kakindila too ne havua tshintu kampanda tshikuabu mua kuenzeka to, wakaya anu tshianana ne wakatshienza. Kadi bu ne Eliya, pakatulukaye ku mukuna wa Kamela ahu, kumana kushala ku ntanta mule, nenku kutuilanganaye ne mukaji wa mu lufuila mukuate ne bia luse. Mukaji awu uvua, uvua muenyi wa ba bisamba bia bende. Nenku hakatuilanganaye ne mukaji awu kuntu aku, yeye uvua munkatshi mua kuangula nkunyi mu bulamu. Nenku Nzambi uvua mumuambile ne, Nda kua mukaji wa mu lufuila awu. Muaba kayi bua muyishi kuya Yisue? Yeye udi uhueka mutangile kua mukaji wa mu lufuila awu eu. Nenku mukaji awu uvua ne tukunyi tubidi. Kuambaye ne, Udi wenza tshinyi? Awu kuambaye ne, Ndi ngangulaku tukunyi. Ndi ne tubukula ndambu tukumbana bua kuenza anu tumampa tubidi. Ki tuonso tudi tunshadila. Kadi bidimu bisatu bitudi katuyi baheta mvula wetu eu to. Ki yeye ne, Nenku nengenze tumampa tua bukula bua nseke etu, nenku meme ne muananyi wa balume netudie ne netufua. Kuambaye ne, Anji ngenzele meme kamue diambedi. Aleluya! Ka ndi mumanye ne meme ndi muhala ndambu, kadi ndi ku luseke lua Mukalenga nansha bishi. Kuambaye ne, Anji ngenzele meme kamue diambedi, bualu emu mudi Mukalenga wamba. Ski bualu mbuobu abu. Ntshinyi atshi? Anji kebayi diambedi bukalenga bua Nzambi ne buakane buende. Ki mbukalenga bua Nzambi ne ndambu wa mutoyi to. Ki mbukalenga bua Nzambi ne ndambu wa disaluka to. Ki mbukalenga bua Nzambi ne ndambu wa tshikampanda ntshikansanga to. Kadi Nzambi ne buakane buende ne bintu bikuabu bionso ebi nebanusakidilabi. Anji teka. Mpindieu, mukaji wa mu lufuila au kutelejayi tshiotshi atshi. Ditabuja didi difuma ku diteleja, diteleja dia diyi. Kuambaye ne, Atshi si ndiyi dia Mukalenga, bualu wawa mulume wa tshijila wa Nzambi, muprofete wa Nzambi, ne ndi mumanye ne mbulelela ne atshi ndiyi dia Nzambi. Mpindieu, yeye kakaya lubilu dinsambu bua kukonka bena mutumba mua kutshienza to. Kavua musue bua kuya kabanyangana diende ne kuambila bena mutumba kuamba ne, Mpindieu, nudi nuela henu meji bishi? Muyisha au si nyeye udi kuanyi eku wamba bikampanda. Susie, udi heba wela meji bishi bua tshikampanda etshi? Yeye wakabuela, kubangaye kulekelelangana bintu, kulekelelayi bua biya, kulekelelayi bivuaye nabi abi bua biya, bua bamone mua kubiheta bihitahu. Ki tshidi tshikengela bua ba ha buloba lelu eu, ndilekelela dimpe dia tshiena kala dia binudi nabi. Aleluya! Yeye wakahongolola bua wamona mua kuujibua. Wakahongolola mafuta onso avuaye nawu, ne mafuta onso avuaye nawu, ne bukula bonso buvuaye nabu, kudi muyishi awu, kudi bukalenga bua Nzambi. Nenku hakabihongololayi bionso muntu amu, ki Nzambi kutulukayi, kuujayi tente tshihanza tshia bukula, kuujayi tente kasu ka mafuta, kubilekelelanganayi tshiakabidi ku dilonga dia muyishi awu, ki kuluatshi kubiuja tshiakabidi, kubilekelelanganayi musangu wonso uvuaye ubilekelelangana, yeye uvua ubiuja tente. Ndi ngamba lelu eu ne, muntu yeye mulekelelangane lukutukutu luonso lua matshimbu elu ne ditentula dia buena Kristo ne mulekele bua nyuma muimpe angata kaba kende ne kubanga ditabuluja mu disangu dia musesu wa muanda mukulu ne wa pene diatangalaka mu ditunga dijima. Lekelayi matshimbu awu, alukilayi ku Diyi dia Nzambi, lekelelanganayi bintu bua nuamone mua kuujibua tente. Lekelelayi biye, nenku Nzambi neabilekele bilua. Wewe itshikija, ne Nzambi neuuje. Tu bintu tuonso tua tukese katuyi ne mushinga atu tua ne, bikengela wenze tshikampanda ne bikengela wenze tshikansanga, bivua bikengela bua wenze tshikansanga ne bivua bikengela bua wenze tshikankenga atu, ubihua muoyi. Bilekelela ubiumusha mu musuka webe. Amba ne, Nzambi, enza kuni kubangila ku lelu mujima eu ngikale meme yonso webe. Mukalenga, nyewu ndo ne muoyo mutshibuluka, ndi ndo ne nyuma munyongama, ndi mukunanga. Wewe sudi mumanye ne ndi mukunanga, ne ndi musue kuha muoyo dikutakana dionso edi dia kujila kua biakudia kua matuku 40 bua ne ningamonaku mua kutamba kusemena ha buihi ne Nzambi, ne bionso bikampanda bikansanga bikankenga matshimbu onso aa bilekela. Kakuena tshintu nansha tshimue mu diyi tshidi tshikuambila bua kuenza kujila kua biakudia bua matuku 40 to. Nansha tshimue. Kakuena tshintu nansha tshimue mu diyi tshidi tshikuambila bua kuenza kujila kua biakudia to. Amba anu Nzambi mukuambilatshi. Wewe mujila biakudia, kuakumvua nzala ikusuma to, ne kuakuenza bine bintu bionso ebi to. Haudi munkatshi mua kujila biakudia ahu, muanetu newikale ne disanka ne musangelu diba dionso. Yeye muamba ne, Kanumueneki kumpala kua bantu mutu bena lubombo benza ne kuisu bu kudi kuamba bualu, kubungamamu to. Ndi munkatshi mua kujila kua biakudia kua matuku 40, menu anyi adivuala awu kaatshiena nkumbana kabidi to, ndi mujimija kilo 13 ne tshituha. Bivua bangambila ne nengikale ne muenekelu mutamba buimpe hikala tshijila etshi tshijika. Ka matshimbusue ayi si nyome misesushi ya diabolo. Uye ku tshioshilu wamba ne, butumbi, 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 to ne mudi ufika kutshiyiku kabidi mua kuamba tshikuabu tshintu to, ne kuamba ne, bikengela wakule mu miakulu kumpala kua kuheta nyuma muimpe. Matshimbusue bitshikija umushayi abi mu ndongelelu wenu, nulue ku Diyi dia Nzambi. Yeye muamba ne, Nyingalalayi muntu ne muntu wa kunudi, nubatijibue mu dina dia Yesu Kristo bua dilekeledibua dia mpekatu yenu, nenku nenuhete kuha kua Nyuma Muimpe. Nzambi yeye kayi mushale mukuate ku Diyi diende to, yeye kena Nzambi to. Amen. Bitshikija, ujibua tente. Amen. Yo yo yo, meme ndi munanga atshi. Ki Diyi diende ndio diadi. Ki mudi Nzambi muamba. Ntshia bushuwa. Ne hadi Nzambi mutshiamba, Nzambi ke watangila bualu abu. Eyo, didilongolola dionso diudi wenza, diya dionso dia mu ekeleziya diudi mua kuenza adi, bidi anu mudi ku midimu ya dienza dia makadika kudibu bakuatakaja mushiki wa makadika a mashanduishe eku anyi musumba munene wa makadika a bena luendu kalawowa mvua ngenza ku mudimu. Nenku badi bangata ne benza makadika au ne bikuabu bionso ne balamika ku mabaya makole, mabaya a lusunga ku nseka yonso aku, ne bionso bia bilenga abi bateka ha njanja ahu, kadi si tshivua tshifuanu butubutu. Ki mashinyi awu mateka muaba awu kamuyi luya to, basomba anu muaba awu. Tshidi tshitshikengela lelu ndambu wa mudilu mu tshiesu tshia disabishila mayi. Tshidi tshitshikengela lelu ndambu wa luya. Tshidi tshitshikengela lelu, ekeleziya, nkusabishibua. Tshintu tshidi tshitamba kahia tshidi ku bua kusabisha mpekatu kumumusha mu nsombelu weba ndinanga. Kadi hanudi kanuyi mua kunangangana muntu ne mukuende, munyi munuananga Nzambi unudi kanuyi bamona? Dinanga didi disokoka musumba mujima wa mpekatu. Buelayi mu dinanga ne Nzambi, diba adi nenunangangane muntu ne mukuende, diba adi nenunanga ekeleziya, nenunanga bualu buine, nenunanga tshionso tshidi ne difuana dia Nzambi, nenusemene kule ne bintu bia ha buloba. Nyuma misesuishi yendakana eku ne eku, yambila bantu bikampanda, bikansanga anyi bikankenga ne, bidi bikengela benze tshikampanda, bidi bikengela benze tshikansanga. Mbualu mangumba majuka, ne bobo mbaheta ka dibulula kakese kadibu bamba ne, Eh, mpindieu, meme ndi ngitabuja ne muntu, ndi ngitabuja ne kudi tshintu bu kuela kuambila mu Bible. Atshi ntshia bushuwa, mbulelela. Bobo kuenzela hudi ngumba ne, Haudi wela mbila wamuhetshi, kadi kuena mumuhete to. Mukuabu ujuka kuamba ne, Kuakula kua mu miakulu, ntshia bushuwa, atshi si tshidi mu Bible. Eh, haudi wakula mu miakulu, udi nende. Kadi ba bungi ba kudibu bakakula mu miakulu, kadi kabavua nende to. Nuamonu anyi? Atshi ki nyeye to. To, mukalenge. Ba bungi ba kudibu bakamba ne, Eh, bikengela tuambe biprofeta. Tangilayi baprofeta aba ne nsengu ku mitu, batuhika baya mulu balukila ne bamba biprofeta. Mika kuambeyi ne, Nudi nushima bonsu muntu ne muntu. Amene. Tshia bushuwa. Nzambi katu ulua mushindu awu to. Nzambi utu ulua kudi muntu wa meji matoka, udi ulua ne nyuma munyongama, kutshibuluka. Eu udi uhatuka, wenda umiamina maminu ne binsonji, kakuyi mpata to, yeye nealukile wenda usanka, muambule bimpampa bia mushinga mukole bia ble. Amene. Umvua atshi bimpe, mulunda wanyi. Midimu ya ba-demon bungi tshianana, demon mikale ikuata mudimu mu miusuka ya bantu. Tangilayi numone muaba udi tshitshi kakuamina mamuma atshi. Tangilayi numone ne nsombelu wa mushinga kayi udi nende muntu au. Monayi mushindu udiye wenza malu. Tangilayi numone mushindu udiye wenza. Monayi ne tubingila tuende tudi tshinyi. Kabiena mua kuenzeka to. Ne bu meme mua kunuambila ne, mushindu umuehele, ki mashinyi ngowa mimanyika wonso mulongo kabaka. Diulu didi mu Charlottetown. Kuena mua kuyaku lua makasa to. Mushindu umuehele udi mua kuyaku mu kashinyi. Ne muntu yonso udi uya dia mumue dia mukalu udi ne tshia kutuala litre 20 ya kasolonyi. Ki kashinyi kenda nkoku aka. Kadi yeye kayi ne kasolonyi to, kena mua kukendesha to. Ee, ki mushindu menemene muhuangane ngowa awu udibi mu diulu. Wewe mufue kuyi ne Nzambi to, nsombelu uvua nende nansha muikale wa bishi, ne tushinyi tuukadi kumukuatakaja nansha tuikale bungi kayi, dinanga dia Nzambi diodi kadiyimu bua kukukoka kukubueja mu bukalenge bua Nzambi to, udi mujimina. Kudi lusongo lukaji ne lusongo lulume. Nzembu idi ihitshila kaba aka nansha mikale mikaji ya bishi, yoyi kayi ne nshinga wa mu buloba to, kayakutemaku to. Tshia bushuwa, bikengela wikale muelesha miji, mujamija mu dinanga dia Nzambi. Ka muanetu, tuangaje lusongo lulume ne lusongo lukaji alu, neuhete bukenka, bukenka bua evanjeliyo muimpe wa tshiena kale awu, enza bua butangalake kumukila anu ku muelelu wa mayi to ne muelelu mukuabu. Kuadiaku kubuhete kakuyi tshiotshi atshi to. Dinyukuka ne dituhika diudi mua kuenza ne lusongo lulume nansha dikala dia bishi, bidi bikengela wikale ne nshinga wa mu buloba bua kutemesha bukenka. Amen. Nukadiku bamona anyi? Udi uteka nshinga wa mu buloba kaba ka etshi, ne kantu ne kantu konso kadi kalukila buludi, kahueka kaba aka kakabuela mu nsangilu wa nshinga wa mu buloba, kahueka buludi too ne mu buloba. Nenku musangu wonso udiku muntu weleshibua miji ne ujamijibua mu Diyi dia Nzambi, tshidi tshimuelesha miji ne tshimujamija mu Kalvariyo momua muvua longu, dikunji dia tshisuikidi dia Nzambi dituadibuaku bua kutemesha bukenke bua Evanjeliyo. Amen. Nudi bamanye tshidi lutatu anyi? Bantu badi mu nzubu minene menemene ya bitalu ya mashika ya malu a kuisu kuisu eyi idi tshinkila mudi yiyisha evanjeliyo. Muyishi mukese kampanda mulue kundi makelela au mua mu dimue dia ku mangumba a matamba bunene adiku mu ditunga emu lelu eu akumusha Katolika. Kuambayi ne, Muanetu Branham, mbintonde be, meme muine ngatshioku. Yeye ne, Nebatuenzeje tuetu bonso bayishi bua kuvuala mizabi ne kukudimuna nkolu ne kuyisha bintu kampanda. Nebatuambile ne, Yishayi hatshi kampanda ku ngondo isatu yonso. Yeye ne, Meme ntshiena mua kubituala kabidi to. Yeye ne, Tshinyi ne tshia kuenza ntshinyi? Ndi ne tshia kubanga kuyisha evanjeliyo anyi? Meme kuamba ne, Muanetu, kwa hautshilelu wa mu dingumba adi, tshinemeka. Amba anu tshidi tshikengela bobu kuamba atshi. Kadi netamakatama too ne kudi mukulu wenu awu, anyi kudi mutangidiki munene wa ditunga, wamba ne, Mukalenge, meme ndi muledibue tshiakabidi ku Nyuma wa Nzambi. Diyi dia Nzambi ndyodi edi. Bu nuenu mua kundekela kunyisha tshiotshi atshi, nenshale mu ekeleziya wenu. Nuenu babenga, ndi ngumuka, noluisha muntu mukuabu ha kaba kanyi. Ki mushindu wa kutshienza ngowu awu, kudianganyi mukana to, kuenji bilumbu to, hatukila hatoka wamba bualu anu ha bualu. Tshia bushuwa. Yeye ne, Muanetu Branham, udi wela meji ne ndi mufuanyine kuheta disangisha anyi? Meme ne, Muaba udi mubidi awu ki wadisangishila mikanku. Tshia bushuwa, neilonde. Bienze bu muntu musangu kampanda uvua utoyisha tuzolo awu. Mpindieu ki mbilela ngele to. Ntshiena tshiamba ne meji a kuela bilele to. Ndi musue kutshiamba bua kutokesha ku ka-bualu kampanda. Uvua musue kuteka tshikuka tshiende ha mayi, kadi kavua ne mayi bungi bukumbane to. Kutekaye diyi dia dibata muinshi mua tshikuka tshia nzolu. Nenku hakatoyika mayi onso awu, ka-dibata aku kavua tshintu tshia tshitamba kuikala tshia muenekelu wa ha buende tshivua tuzolo atu katuyi kutuanji kumona to. Nenku tshikuka atshi tshivua tshituta tshoko-tshoko bua kubikila tuzolo. Nenku tuana tua nzolu tuvua tulua. Kadi ka-dibata aku kakavua kamanya muakulu awu to. Kadi dinga dituku, tshikuka atshi kutulombolatshi too ne ku mfundu kua tshikumbi atshi. Kuvua kasulu ku mfundu kua tshikumbi atshi. Ka-dibata aku nkenza anu kumvua muhuya wa mayi awu anyi koku kuasa lubilu e kuya ne muaku muonso katangile ku mayi aku. Tshikuka atshi kuambatshi ne tshoko tshoko tshoko, ne ka-dibata kakese aku kuambaku ne ho ho ho. Kavua kaye katangile ku mayi aku. Bua tshinyi? Kavua nkadibata ku ngikadilu waku. Hakumvua ku muhuya wa mayi awu, muanetu, kakavua mua kushala kula nawu to, bualu kavua kadibata. Nenku ndi ngamba lelu ewu ne, bantu kena bonso badi bulelela basue bua kuheta Nzambi, kabakulekela ku ekeleziya nansha yewu wa bishi ubatumina diyi bua kuenzabu bintu bidibu kabayi mua kuenza mu nsombelu wabu tshikampanda anyi tshikansanga to. Wewe ne ngikadilu wa Nzambi munda muebe, neuye ku tshijila, neuye ku tshintu tshijalame, neutue tshintu tshijalame nyama ku mikolo, newenze tshintu tshijalame, newele meji ku tshintu tshijalame, newikale ne nsombelu wa tshintu tshijalame. Wewe muikale dibata, udi unanga mayi. Wewe muikale muena Kristo, udi unanga Kristo. Wewe muikale demon, udi unanga bintu bia diabulu. Wewe muikale kabangu nyunyi, udi udia bintu bifua. Wewe muikale nguluba, neudie tumvi tua nyama. Wewe udi henyi lelu? Tshia bushuwa, wewe udi ulaka mukana wamba muudi kulu eku munkatshi mua kudia bintu bia mukalenge, hashishe uheka hanshi, kadi kuenda kukalakasa hamue ne diabulu. Kudi tshintu tshiampalamuka mu tshiotshi atshi. Lekela kuikala uteleja nyuma ayi, ndemon. Nansha biobi bikengela bua wewe kushala nkayebe, balume ne bakaji bakadiku baya kumpala bakafika ku tshintu kampanda pamue ne bonso bavua balume ne bakaji bavua bashala nkayabu ne Nzambi. Tangilayi Mika muakimanaye muaba au, katshiyi bu lubuebue lua Gibraltar to, kadi lubuebue lua bikondo. Kuambayi ne, Meme ntshiakuamba ku tshintu nansha tshimue to. Tshidi seminere wamba nansha tshikale tshinyi, tshidi disangisha dianyi diamba nansha tshikale tshinyi, tshidi mfumu wamba nansha tshikale tshinyi. Bobu bankosa mutu, meme ne ngamba anu tshidi Nzambi uteka mukana wanyi bua kuamba atshi. Yeye uvua mubinga, yeye uvua mubinga. Kadi lelu, balume ne bakaji, kanuteyiku ntema ku tshidi ba ha buloba bikala natshi buenu nuenu atshi to. Londa ludibu nalu, mushindu wa tshiselu tshia tuishi tshidibu natshi, ne bamba ne, We mushala wa mu ekeleziya newikale bimpe. Atshi si ntshiselu tshia mafi. Bua tshinyi? Wewe utshidi anu ne disama dia mpekatu. Tshia bushuwa. Kadi nyawu nkuambile tshintu tshimue muanetu tshikale mua kukukuba ku mpekatu, ntshia ne, lua ku mashi a mushinga mukole a Mukalenge Yesu Kristo ne ujibua tente ne nyuma muimpe. Nenku atshi netshikukube ku mpekatu yonso, ne majinga ebe neikale matangija mu diulu. Nenku kuakuikalaku ne diba bua malu a ha buloba to. Tusambilayi. Tatu wetu wa mu diulu, hatudi tumona nyuma misesuisha eyi ha bantu, idi bamanye ne yoyi idi hetula malu a Nzambi. Ndi ndomba Nzambi bua wewe kukuata mulume ne mukaji yonso muaba eu lelu eu. Enza ku Mukalenga ne edi dikala dituku diafikabu ku dimanya ne nsombelu wabu kena uhetangana mu bionso ne diyi to. Ne bobu batu bateleja teleja tshintu tshia mafi tshidi diabolo ubatuisha natshi tshilunji ne bikandakanda bia bualu bulonda bulelela bua kale, bintu bibole bia kale bia budingidingi bia ha buloba ne nsendema ya kale ne televizion ya bukoya. Eyi Nzambi, bintu bidi kabiyiku mua kuenzeka bua muena Kristo kuikalaye ubitangila to. Nzambi, abi si bidi bituendesha ku muoyi. Wewe udi muamba mudibi bikuendesha ku muoyi, ufuanyine kuluka. Wewe udi muamba ne, mbua udi uya ku bilushi biende, ne, ne nguluba udi uya ku bitotshi biende. Mbua wa kale nealuka tshintu kampanda. Hakumona muntu mukulumpa muheta diledibua dia tshituha, habi yeye uvua ne tshia kuikala muledibua se, kadi muena lubombo wawu ulua ku tshioshelu, bibienza bu muudi mua kuya bua kuluka malu a ha buloba se, kadi muikala anu mutungunuka, walukila buludi ne udia tshiakabidi tshiotshi tshintu atshi. Eyi Nzambi, kezula ku nzubu webe se Mukalenga. Aleluya! Tumaku nyuma muimpe ne dituishibua dia mushindu wa tshiena kale diasukula majinga a muntu ne kusukula ku musuka wende ne kumusukula yeye yonso ne kumuvuija tshifukibua tshidi mu njila tshitangile mu diulu. Muheshaku buijuleleko bunsonga buende buhia-buhia ne mitshihu yende bu mudi nyunyu wa mukanku, bua umona mua kubanda mulu ne kutamba bintu bia ha buloba ebu ne kutumbuka kubuela mu maulu muamua mudiyi mua kumona ntatu hatshidiyi ilua kulahu. Enza ku nanku, Mukalenge. Wewe utu mufuanyikija baprofete beba nayi ne mikanku, bua ne bobu bavua ne disu dia mukanku bavua mua kuya muulu menemene ne kumona malu ntanta mule kumpala kua kulawu. Eyi Nzambi, beneshaku ka ekeleziya kakese aka, beneshaku bantu badi balua kaba akaba, beneshaku benyi badi munkatshi muetu lelu eu aba. Ne bamanyaku ne diyisha edi kadivua diludikila muntu kampanda musunguluke to, kadi divua diludikila Mukalenga, nangananga aba badi mu lukengelu lua menemene abu. Bamanye ne dinga dituku netuikale ne tshia kuimana hamue ku tshilumbuluidi tshia Nzambi, kabidi bamanye netuikale ne tshia kufila diandamuna bua kuikala bamanye tshidi bulelela kadi kuhanga kubuamba. Tatu, ndi ndomba bua buangatshibua ku mu muoyo ne muoyo wonso, mu dina dia Yesu. Ne mitu yetu minyika anu bua katantshi kakese tshianana, ndi ndikonka ni kudiku muntu kampanda kabaka mu dinda emu udi mufuanyine kuamba ne, Muanetu Branham, tubintu tukese tua kale etu ntungendeshe ku muoyo ne ntuntshiokesha. Ndi ne tuntu tukese menemene tudi katshia anu tuandamata kukadi ntanta mule. Ndi, ndi misangu yonso anu ngakula diba didi kadiyi kuakula to. Ndi, ndi ngenza bintu bivua kabiyi bikengela meme kuenza to, ne ndi mutshimanye. Ki mbikumbanyine muena Kristo to. Tshiena musue kuenza nanku to. Nzambi mmumanye ne ntshiena musue nanku to. Ne ntshiena musue kabidi kuteleja nyuma wa kale au to. Ntshintu tshitu tshinshiisha anyima mu nsombelu wanyi mujima, tshimpangisha mua kuikala ne dinanga dilelela ne budishikaminyi mu Kristo. Ndi musue bua unsambidile ku Muanetu Branham bua tshingumuka ku lelu eu. Udiku mua kuela tshianza tshiebe mulu anyi? Mitu yonso ikala minyika. Nzambi anubeneshe kaa ekelekele, bianza makumi. Tuntu tua tukese menemene tua kale, tuntu tukese tua kale tudi tukufikisha ku diakula anyi kubanga tumakokyanganyi tua mushindu kampanda mu ekeleziya, tukufikisha ku diangata luseke lua tshintu kampanda tshia mushindu au. Ka atshi si ndihanga dia kanemu ku malu a Nzambi, atshi si ndihanga kuhetangana munkatshi mua bana ba muntu. Nenku kuenji abi to. Kuena musue nanku to. Kuena musue abi ne tuntu tua tukese tua kale atu to, tubiji tua kale atu ne bikuabu bionso, bua kukushiisha tuhanyima. Amba ne, Nzambi, ntshiena musue kabidi tshintu atshi to. Nkadi mumvue tshingendesha ku muoyo ne tshintshiokesha. Ndi lelu eu mudilongolole bua kutshibenga. Nyeu ndua mpindieu, Mukalenge, ne ndi musue kushiyangana ne tshitu tshianyi tshionso atshi. Muanetu yeye kayi usomba nanyi bilenga to, meme nemusambidile nansha bishi. Papa wanyi yeye kayi usomba nanyi bilenga to, meme nemunange nansha bishi. Mukajanyi yeye kayi usomba nanyi bilenga to, anyi bayanyi, meme nenya mudihuekeshe kumpala kua Nzambi. Mukalenge, ndi nteka mesu anyi anu ku bukalenge buebe. Ndi musue bua meji anyi ikale malulame. Ndi musue bua muoyo wanyi wikale muule tente ne disanka. Ndi musue kutungunuka hadi lutatu luvuma mu nyungulukilu wanyi ahu. Ndi musue anu kushala ne bianza bianyi biela mulu ne muoyo wanyi mutoka kumpala kuebe, Mukalenge, mumanye ne, dinga dituku nentuilangane nebe. Ndi musue dilabula dia mushindu au adi, Mukalenge, ungenza nanku kubangila ku lelu. Suaku wela tshianza mulu, muntu uvua kayi muele tshianza mulu kukadi katantshi awu. Nzambi akubenesha. Nzambi akubenesha. Muanetu wa bakaji, anji tuhesha ku tshiona hatudi ne mitu yetu minyika aha. Udi utshiamba wambila mu mushindu kayi? Bua mpindieu kunayiku to. Edi ki ndiba dia kunaya to. Edi diba ndia diakidila. Ki diba diudi ne tshia kutshiheta ndiodi edi. Luaku, bilekelela mpindieu mena. Udi musue kuenza nanku anyi? Luaku, fila bionso biudi nabi kudi Nzambi. Amba ne, Nzambi, ntshiena nabi bia bungi menemene to. Meme ndi mukeji mukese wa nzubu. Tshiena mua kuenza bia bungi menemene to, Mukalenge. Kadi ndiku, ndi mua kubala Bible webe. Ndi mua kusambila dituku dionso. Ndi mua kuimansha butshiafu buonso budi mu meji anyi. Ndi mua kuimansha bintakanyi bionso abi. Ndi muhile ku bintu bia bungi bidi muyishi wawa muamba mu dinda emu abi. Hananku ndi, ndi mbilekelela lelu eu. Ntshiena mubisua to. Nzambi, nguujaku ne dinanga. Nguujaku ne tshintu tshidi tshimfikisha ku dinanga muena lukuna wanyi wa menemene undi nende au. Ntshia bushuwa ne ki tshindi musue, Mukalenge. Hatshidi wimba tshisanji kaba kaha, suaku ulue mpindieu wimane ku tshioshelu eku bua katantshi kakese tshianana, hatu tudisangaku ku muaku wa disambila aha. Wewe utshiamba utshiambile mu tshia bushuwa mpindieu, wewe mudilongolole tshia bushuwa bua kubilekela, kuakumuka ku tshioshelu eku lelu wewe muikale ne tshiotshi atshi ha muoyo webe to, wewe mulue ne meji matoke. Nenkuamba ne, ndi nsemena kaba aka anu bua kuimana tshianana, anu bua katantshi kakese, muanetu Branham. Eyowa, paudi wamba muaku wa disambila hamue nanyi ahu, meme muine, ndi, ndi musue bua ulue, usambile. Udiku mua kulua mpindieu anyi? Ne mitu yenu minyika, mbanganyi badiku basue kujuka ne kulua ku tshioshelu, kuimana banyungulukile tshioshelu? Pass me not, O gentle Savior. Hear my poor cry. Why on earth art thou? Oh, do not pass me by. Savior, hear my poor cry. Why on earth thou art calling? Oh, do not pass. Nansha biobi ne wewe ukadi muena Kristo wa kukadi ntanta bula kayi, No matter how long you've kadi mutshikala anu ne tunyuma tua tukese tukese tua kale tudi tuakula nebe atu, still got those little old tukuenzeja bua wikala uzeleka, makes it fly loose. tukuenzeja bua wikale wakula bua muntu kampanda. Hadi muntu ula ne ubanga kuakula bua muntu kampanda mukuabu, wewe udisuika nende buludi ne ka numujane. Atshi si ntshibi muanetu, kuenji kunanku to. Atshi ndekelu wa bionso si nitshikuhangisha bua kubuela mu buloba bulaya. Haudi anu ne tuntu tukese tua kale tuvua katuyi tukengela kuikala natu atu. Dinanga dia Nzambi diodi kadiyi mbulelela mu muoyo webe to. Kuena musue bua kuikala inabanza ne mulume mulelela, kubanda kuneku wamba ne, Nzambi, anu muaba eu mene ndi musue kubilekelela. Ku dinda emu, muaba eu mene, ndi musue kumuka ku tshioshelu eku muikale muntu mushilangane. Udiku musue bua kulua anyi? Kudiku ngenza mpekatu udi kayi muanji kuitaba Yesu, he bumanye ne udi ngenza mpekatu, kuyi mumanye bu musungidi webe anyi? Udi wamba ne, Muanetu Branham, eyowa, mvua ndiambidila mumvua ne mulowu wa bungi, ntunya ku miaba ya maja ne mafete ne bintu bionso abi. Ntu mbandila sendema ya mishindu mibi, ne ntu, ntu mbala mikanda ya malu mafunda a mishindu mibi, ntu mbala mikanda ya kale idi ne malu malonda a tshihanshi, ntu mu mushindu kampanda nsankila diyibala. Mwanetu, kudi tshintu kampanda tshiampalamuka mu wewe wamu. Ki diebe dijinga ndyodi adi. Wamonu's? Ndeje wewe anu bidi muntu ubala. Ndeje wewe anu bidiyi ubandila. Nteleja mijiki idiyi uteleja. Dituku adi, ngenda anu mu kashinyi, muntu kampanda kololeye tshianza e kukanguleye tshisanji tshianyi, mujiki kampanda wa malu a tshihanshi. Meme kuamba ne, Tanga tshintakanyi atshi. Tshiena musue kuteleja abi to, bintakanyi bia mijiki kampanda ya kale ya dizunzuka abi. Yeye ne, Mona's, meme ntu musue kuteleja bia nanku awu. Meme kuamba ne, Ngikadilu webe mubi. Wewe udi mubi. Hamvua muaba eu ndambu wa matuku hanyima ha tshiotshi atshi, ku luseke lua mukuna anyi ku luseke lua kakuna kampanda munkatshi mua kuloba, pamue ne yeye muntu au. Tunyunyi tukese atu tuvua tuimba, tunyunyi tua ntakala tuvua tututa mikuekue. Mukalenga Kandindi uvua ubuuka muulu mu mpehela anyi kamfi basue, kimba masamuna. Meme kuela nsongolume au lubila kuamba ne, Tangila wewe mulumiana, ki yanyi mijika nyoyi ayi, shala mulama ayi mikangula. Ki tshianyi tshisanji meme ntshiotshi atshi. Nzambi ngutu uyituma bua kuikalayi ngimbila handi kabaka, kidi intuisha ku meme tshilunji mu musuka. Mmimpe kutamba bintakanyi bionso bia babuluke ebi, bisanji bia matumba bidi bikangula katshia biatungunuka ebi, kuudi kuyiku nansha mua kudia muaba wa bantu bituilangana to. Si ndilu wa diabulu, si nzubu wa diabulu, mukoyika yonso ne mpekatu. Udi mukasuhakana yonso mu nsebela ayi usankila muanyi padibu bela mfranga ayi mu bintakanyi bia bisanji abi ne bintu bionso bia bukoya abi bilohu ebe usankila bine abi. Bundu buebe wewe si udi muntu mutua tshimpinga, udi kule ne Nzambi, kuena mumanye Nzambi to. Bu wewe mumanye Nzambi mu difuidibua dia lusa dia mpekatu yebe, kuvua kumufuanyine kuteleja bintu bia matshimbu bia mushindu au abi to. Nunku mbifua buebe wewe, udi udi mufuanyine kuluka ha kubiumvua, kuena ubisuaku to. Webe ndilu mmuimpe kutamba abi, udi unanga Nzambi. Kuenaku mua kulua mu dinda emu kutua binu hamue ne badi bajukula tshiotshi etshi mu dinda emu aba anyi? Ki balume ne bakaji mbuobu aba batua binu anu muaba eu mene. Badi bena Kristo kukadi bidimu. Meme tshiena mbanyenga buena Kristo buabu to. Kadi tshindi nteta kuenza nkubambila ne diabolo au udi ubimanyina mu meji au, udi ubahangisha disanka mu kabujima. Nyuma Muimpe ndisanka, muanetu. Meme si ntu mbika mukuatshika, nyakalala mukuatshika, mukuatshika dituku dijima, mukuatshika bufuku bujima. Ka ndi anu ndi anu munanga bua handi nya kudiloba, ndi anu ne kumpitshiku to. Eyi musungidi muhole, Umvua kulubila luanyi lua didihuekesha nalu, handi nya ku dilemba dia nyama, ndi ngenda ngimba masamuna a Nzambi, ndi ngenda nyishangana, ndi konso kunya yaku. Kuena kumusua kuikala mushindu awu anyi? Muula tente ne Nyuma Muimpe, esi udi ukusalula kusu ka ekelekele. Haudi uvua bobu bimba misambu mikoyi kayi? Wewe udi mua kuimba kue wewe. I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. All who will come and go with me, I am bound for the promised land. Oh, bound for the promised land. I am bound for the promised land. All who will come and go with me, I am bound for the promised land. When shall I see that blessed land and be forever blessed? When shall I see my Father's face and hear His good prayer? I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, will come and go with me? I am bound for the Kuena kumusua kulua bua kuya nanyi anyi? Ndi mvuluka hatua bantu batue ku nkama itanu bimane kuntu kuaka hamvua munkatshi mua kubatiza bantu 120 mu tshikondo tshia buena etshi mu tshidimu amu kuinshi eku ku muelelu wa musulu. Hakahueka mutoto munene wa mu dinda au mutua nsesa ha musulu au. Aleluya! Diyi diakula dihatukilamu diamba ne, Dinga dituku wewe neutangalaja evanjeliyo ha buloba bujima. Mmunyi muvua ku muana wa balume muhele wa ku madimi mukese muikale tshinyonga mua kuenza tshine atshi? Ngasa wa Nzambi. Amen. Ka udi kumusukula bua kuya nganyi? Kosoloka, teka ku luseka bujitu bonso mpindieu. Kuteleji nyuma misesuishayi to. Lua kuteleja diyi dia Nzambi. Emu mudi Mukalenga wamba. Badi babeneshibua ngaba badi ne nzala ne nyota ya buakana, bualu bobu nebuujibua. Tuinyikayaku mitu yetu mpindieu hatudi tusambila hamue ne badi ku tshioshelu eku aba aha. Bana bananga, ndi musue bua nuikale bavuluka ne, mu dinda emu nudi muaba au mbua kuteka ku luseka majitu. Nudi muaba awu mbua kuteka ku luseke bujitu ne bujitu buonso ne mpekatu udi unujingila nubihehela nanku awu. Paulo muamba mu Ebelu nshapita wa 12, Bu mudibi ne tuetu tudi banyungulukila kudi ditutu bunene nunku dia bantemu, tutekayi ku luseke bujitu ne bujitu buonso ne mpekatu udi utujingila bihehele nunku eu. Ne tshingamba kabidi ki tshinyi? Bualu diba ki ndifuanyina bua kulonda bua Gideona, bua Balaka, bua Shimishona, bua Yefete, bua Davidi, bua Samuele ne baprofete bavua ku ditabuja batshimuna makalenge, bavuija buakane, baheta mulayi, bakanga mukana mua nyama wa ntambua, bajima bukole bua kahia, bahanduka ku lusongo lua muele wa mvita, mu butekete bavuijibue ba makanda ne balua ba ba bukitu. Muena lukuna muya bimpambamba, ne bakaji bakaheta bafua babu babishibua ku lufu, ne bakuabu bakaheta dikengeshibua, disekibua dia lonji ne mfimbu, kabidi bihita ne bine ebi nkanu ne diedibua dia mu buloko, ne ne bakuabu babaheta mateta, disekibua, diedibua dia mfimbu. Bonso buabu bakahetela bujadiki ku ditabuja. Nenku bonso aba bamane kuhetela bujadiki buimpe ku ditabuja, kabakaheta mulayi to. Bu muvua Nzambi mutulongoluele tshintu kampanda tshitamba buimpe, bua ne tuetu katuyiku to, bobu ki mbafuanyine kuikala bavuijibua buhangane to. Ki bua tshinyi bu mudibi ne tuetu tudi banyungulukila kudi ditutu bunene nunku dia bantemu, tutekayi ku luseke bujitu ne bujitu buonso ne mpekatu udi utujingila bihehele nunku eu, bua tuetu kumona mua kunyema ne lutulu lubilu lua dihiyangana ludi lututekela kumpala kuetu. Batangila kudi Yezu, mubangi ne mujikiji wa ditabuja dietu, uvua, bua disanka divua ditekibua kumpala kuende, eu wakakanga muoyo ku nkuruse, kulengulula bundu, ne wakasomba ku dia balume dia nkuasa wa butumbi wa Nzambi. Yesu mu disambila diende wakamba ne, Tatu, ndi ndijidila meme muine. Yesu wakalua mujidibue bua ekeleziya. Yesu uvua kuikala muselangana, kadi kakatshienza to, wakalua mujidibue. Wakamba ne, Bajidile Tatu ku bulelela, diyi diebe ki bulelela. Mpindieu tutekayi ku luseke bujitu ne bujitu buonso. Wewe udi ne tshiji anyi? Udi ne tshintu kampanda audi ahu tshidi tshienza ne wikale wakula havubi kabiyi bikengela bua wewe kuakula anyi? Eyi Nzambi, tshiteka muaba awu mpindieu. Tshiteka muaba awu, utangile umone mudi kahia ka ku tshioshilu kahueka katshiumusha. Tangile umone mudi dinanga dia Nzambi ditshilaka. Tangile umone tshitu tshionso tshiakala atshi, mushindu utu wakula ne mukajebe, mushindu utu wakula ne bayebe, mushindu utu wakula ne muena mutumba nebe, mushindu utu wakula bua bantu ba mu ekeleziya awu. Tshiteka ha tshioshilu mu dinda emu, nenku kahia ka Nzambi nikahueke ne nikatshiumusha diakamue, ne dinanga dia Nzambi nediteme ha kaba katshi. Udi ne bubedi anyi? Buteka ha tshioshilu wamba ne, Mukalenga, mbobu ebu, fukaku munda muanyi nyuma mukezuke, fukaku munda muanyi bukole bua diondoha. Kadi umone tshienza Nzambi. Nzambi neatshienze mu dinda emu. Tatu wetu wa mu diulu, neutuimane mu buikadi buebe bua kukuatshisha ku badi ku tshioshelu aba. Ngasa webe ikale kuha yonso wa kudibu, Tatu. Mpindieu hadibu, Mukalenga, meme ntshiena mua kutshienza buabu bobu to. Bidi bikengela batshienza bobu bine. Muntu nansha umue kena mua kutshienza buabu bobu to. Bidi bikengela bua kutshienzabu nkayabu. Misuka yabu yambe ku munda muabu bobu bine amu ne, Eyi Nzambi, bua etshi tshiji, nyeu ntshiteka kaba aka, Mukalenga. Meme tshiakutshiambulaku to. Bibanda bihueka, meme nentshilekela tshiya, kubangila ku mpindieu. Ludimi luanyi lutu luolu anu luhehele bua kuangata luseke lua bijanu bungi tshianana elu, Mukalenga, nyeu nduteka kaba aka, ntshiadiakuluambulaku kabidi to kashidi kanyi. Jidila ku ludimi luanyi, Mukalenga. Ngumvue ku banjelu balua mua kumvua Yeshaya mu hakambaye ne, Ndi muntu wa mishiku mibiha, diakabi dianyi. Nenku muanjelu kuluayi, kuangatayi lukuatu, kuyayi ku tshioshelu, ne kuangatayi dikala dia kahia, ne kuditekahi mishiku yende, ne kumujidilayi. Nzambi jidila kumueneka buabo yonso mu dindemu udi wakula bibi ne usansa dibenga kuhetangana awu. Enza kunanku Mukalenga. Masama wonso ine mikabaka mu tshitanda emu awu badi baneka kudi masama abu bu mudibi ne wowo awu ndemo kabidi. Nzambi meme bu musadidi webe ndi nyitandisha mu dina dia Yesu sua kubua ihatuka mu mubedi yonso ne muntu mukoyika yonso udi ne meji makoyika tshihanshi adialakana balume ne bakaji bia momumue. Nzambi biumusha ku munda muabu. Bonso badi muaba ewu aba badi bateta kulekela mfwanka ne twala twa mu nsombelu ne balunda ne tufete ne tshitu. Nzambi salula ku muoyo wabu ne nyuma muimpe mu mushindu wa ne bintu abi bobu kabikadiku kabidi ne dijinga diabi to. Kabiakuikalaku ne muaba to. Nudi bula tente ne nyuma muimpe kubangila nuahu. Nzambi vuije ku ka ekeleziya aka tshihuka tshidi tshilakuka kahia. Kavuije ku muaba wa nyuma muimpe. Kavuije ku kahia kadi kalakuka bua ba buloba bakudimukaku bua kumona butumbi bua Nzambi. Nzambi tuadija ku ne dianza dikese dia bantu edi dia ndambu wa nkama ya bantu eyi kabaka mudi ntemu. Enza kunanku mukalenge. Kezula ku moyi ne moyi wonso, metodiste yonso, batiste yonso, katolika yonso, presbyterien yonso, muena mpenta yonso. Mukalenge tshiumusha ku mioyo yabu ne balue kukudi lelu ewu. Enza kunanku tatu, ndi mbalambula kudi ne mbafile kudi mu dina dia Yesu Kristo bua dikezudibua dia misuka yabu ne diondohibua dia mibidi yabu. Amen. Ndi ndikonka ku tshioshelu washiki bujitu buebanyi. Udiku udiumvua bu ne budi busanganyibua kuanyi? Wewe udiumvua ne budi busanganyibua hu, wewe ki udi mumanya. Wewe ngudi usambila. Meme ngamanyi kuyisha. Wewe udi usambila. Bujitu buebe buashadi wanyi, mwanetu wa balume, mwanetu wa bakaji. Udi kutshiabusha mua kubushiya wanyi. Wewe mua kubushiyahu, ela tshianza mulu wamba ne, eyowa, Nzambi, mpindieu nyewu mbushiyaha. Dihangakana dianyi adi, nendishiye tshioshelu aha. Kadi bishi wewe, ku ndekelu kua tshioshelu eku, ku dia balume dianyi eku, wewe inabanza, udiku mua kubushiya wanyi? Udiku mua kushiya bujitu bua kalabu bua kushalabu muaba wanyi? Amba ne, eyowa, ditabuja dianyi ditangile kulu kudi, wewe mwana wa mukoko wa Kalvario. Hatuli tuimba bonso hamwe mpindieu aha. I pay low up to thee, Lamb of Calvary, O Savior divine. Now hear me while I pray. I take all my guilt away. Oh, let me from this day be holy. Tujukila ikulu ne kanemu konso bantu bonso. Mpindieu teleja ini ntema bantu bonso mpindieu muntu nansha umue kumukuku to. Anu disangisha ki ndianji kujika to. Ndi musaba nuaheta ku ndambu wa buenzeji bunsantu ebu, ndambu wa tshikuma etshi. Handi ngendela mu nyongolo wa midima, wa njila mibuelakane wa hanu ewaha, ni ntatu ihasalala nyinyungulukila. Be thou my guide. Wewe ikala mulombodi wanyi. Bid Tumina ku midima diyi bua yandamuka munya, kuhula ku binsonji bia tunyinganyinga. Nyanyishaku bua kumukila ku lelu ewu, mema yonso ngikala nuweba. Mpindieu kuimbidi muena mutumba neba to, buitayi kuisu, nenku tuimbayi bitekete biteketa, hatuli tuela bianza bietu mulu kudi Nzambi aha. While life's dark maze I tread, and grief around me spread, oh, be thou my guide. Bid darkness turn to day, a white sorrow tears away. No, let me ever stray from thee aside. I've got a father over yonder. I've got a father over yonder. I've got a father over yonder on the other shore. Oh, some bright day I'll go and see him. Some bright day I'll go and see him. Some bright day I'll go and see him. On the other shore. Oh, that bright day may be tomorrow. That bright day may be tomorrow. That bright day may be tomorrow. All the other Ndi ndikonga mpindiewu mbanganyi badi kuni tatu mu bulaba bukwabu mwamwa tumona bichanza cheba. Mbanganyi badi kuni mamu mu bulaba bukwabu mwamwa tumona bichanza cheba. Mbanganyi badi kuni musungidi mu bulaba bukwabu mwamwa tumona bichanza cheba. Oh, won't that be a happy me? Won't that be a happy me? Won't Ndi musoba unwenza kuchintu kampanda. Pindi hatuli tuimba cho chachi cha kabili aha. Ndi musoba wewe ukulabula kukuchanza muntu mwimane kuluseka lwebawu. Wamba ni mwane twabaluma mwane twabakaji. Unsambidila bwa ngatulangana kuneba mu bulaba bukwabu mwamwa. for me, and I'll meet Kuchenji hawikala kuyiwambila muto. Mbanganyi badi kubasa katwilangana muntu ni mukwenda. Mbanganyi badi kubasa bwa katwilangana ni bantu bonso badi kabaka. Mwamwa twetu chabushu watuli baswa. Mpindi eu tulabulangana yenu kuchanza chana na muntu ni mukwenda. Twamba ni ndi musa katwilangana nebe mwanetu. Ndi musa katwilangana nebe dishe lya mwamwa. Pindi hatuli tuimbe chahani ngine musungili lya mwamwa. Eyo. I've got a Savior. I've got a Savior over yonder, oh, on the other shore. Oh, some bright day I'll go and see. Some bright day I'll go and see. Some bright day I'll go and see. Don't that make you feel good? Achi kachina chikwenza kubimpa ni bilenganyi. Yesu ndama kuhabwihi ni nkurusa. There's a precious fountain, free to all by His. A flow from Calvary's fountain. Every Muntu ni muntu ela chanza mulu mpindi eu. In the I love him. I love him because he first loved me. And took my Butumbi bwikala kudi nzambi. Tunika yani mitu yetu muchimuma mpindi eu. Mu mushindu wetu twetu bine mulengawu. Tumusamuna yanu ni byanza byela mulu twamba ni twasakidila mukalenga. Bwa disungila dia musuka wanyi. Twasakidila mukalenga bwa dingondoha. Twasakidila mukalenga bwa byonso biudi mwenza. Mutwala disungidibwa dia mukalolu. Mutwala luhandu lwa nchi mfranga. Twasakidila mukalenga. Nyeu tukuhesha mulambo wa disakidila ewu. Tudi tukusamuna bwalu udi mulenga mulaya, udi mbata wa mu tshibanda, mutoto wa mudinda, rose wa Shalona, bionso mu bionso, we udi Tatu, Mwana, Nyuma Mwimpe, yeye uvwaku, yeye udiku, ni walwawu, Alfa, Omega munenawu, we udi mukemeshanganyawu, mfumu wa ditalala, muji ni mutoloko wa Davidi, udi bionso, nanku tudi tukwela twasakidila mukalenga bwa bionso biwenji. Tudi tukwela twasakidila bwa diyi diebe, bwalu didi bukenke mu kajila ketu. Ka tudi tulomba mukalenga, wewe kutwendeshilaku mu bukenke, enza kunanku Tatu, mu dina dia Yesu Kristo. Amen. Eyo, atudi kubasomba bwa katanchika kesaha, netwendele mu bukenke. We'll walk in the light, such a beautiful light. Come with the dewdrop of mercy are bright. Shine all around us by day and by night. Oh, Jesus, the light. Tuyayaku, basantu wa yaya, tuimba impindi ewu. Bukezuka tshijila. Come confess him as your King, Jesus, the light of the world. Then the bells of heaven will ring, Jesus, the light of the world. Bantu bons, Walk in the light. bukenke bwa mu kajila kanyi. Kachana chenzene ni diumva kubimpanyi. Mbanganyi badi badiumva kubimpa. Ela nuchanza cheba mulu chana na mpindi ewu amba ni ndi ndiumva bimpa byadikema. Nyuma mwimpa mukukezula wewa yonso. Dibadi situli twenze chinyi, twendele mu bukenke. Uteleji kuninganyi, bukenke nchinyi. Di deba mwendu. So then we walk in this light. It's a beautiful light. It comes with the dewdrop of mercy our light. Shine all around us by day and by night. Mpindi ewu achikincha achikemeshanyi. Bimakani buni katona mwa kuimanyika to. Isn't that marvelous? Nyuma mwimpa sinkachanu watu ya mumikabasi. The Holy Spirit just Kana na ikunu mvo mushindo awanyi. you feel that way? Biumvuikani buni, Feels like that. bimakani buni bilyanu byende bihatukasi. Is dripping with blood, the blood of disciple who died for us through this Holy Ghost gospel is dripping with love. The first one to die for this Holy Ghost plan was John the Baptist, but he died like a man. Then came the Lord Jesus. They crucified him. He preached that the Spirit would save man from sin. There's Peter and Paul and John the Divine. They gave up their lives so this gospel could shine. They mingle their blood like the prophets of old, so the true word of God could honest be told. Then they stoned Stephen. He preached against sin. He made them so angry, they dashed his head in. But he died in the spirit. He gave up the ghost and went to join the others, that life-giving host. It keeps dripping with blood, yes, it's dripping with blood. This Holy Ghost gospel is dripping with blood, the blood of His disciple who died for the truth. This Holy Ghost gospel is dripping with blood. Listen. Telejayi. There's souls under the altar. It's crying, how long for the Lord to punish those who've done wrong? But there's going to be more who'll give their life's blood for this Holy Ghost gospel with its crimson flood. Just keep dripping with blood. Hallelujah! It's dripping with blood. Ndi musokwikala umwe wa kudibo. Holy Ghost gospel. It's dripping with blood. The blood of disciple who died for the truth. This Holy Ghost gospel is dripping with blood. Ndi muso bwa kuya ngumukila nbuludi kuchambilu. Amen. Ka bilenga bya kacha. Bana betu mbafile mashami yo yabo. Nekukela kabidi bakwabu benza chintu chimwe chimwachi. Kanu tajishiku meji to. Walusi budi bwenda bulo butangele kulitetangana dia makanda no bile dihansha. Aine nubwela, aine nuhatuka. Bonso atuli twakulangana aha bali munkatshi mwa kusukakana mu nsangilu wa maekeleziya. Yonso ni abwela mu. Onso ali munkatshi mwa kudiungwisha mushiki. And there's going to be more who'll give their life's blood for this Holy Ghost gospel and its cleansing blood. It's dripping with blood. Yes, it's dripping. Oh, hallelujah. This Holy Ghost gospel. It's dripping with blood. The blood of His disciple. The life for the truth. This Holy Ghost gospel. Ekelekele ndingumvoni buni dyambwi budidi kumutu kwa ekelesias. Ka tili ni ndiumvo bimpas. Mpekatu yonso idi mwishi mwa mashi. Mwamonus. Nyuma mwimpa munanga di. Di kididi nyuma mwimpa udia. Nujinu monas. Ka ekelekele ye udi uhweka ni ubwele munkatshi mwa bantu ubakezule ku mpekatu yabo umusha mabedi yabo umusha ngikadilu yabo yabuka bonga mayi. Hatuli twakulangana hameme sinkali mukwachika. Mukwachika ni mwanyi monso. Mukwachika nyuma. Dinanga dikala difukuka mu moyo wanyi. Chikali kuninga ininganyi mwenze na chikala chinyi nchifuidi bolusa. Mwene lukuna webo wa menemenau. Byonso bya jiki. Muntu kana yonso ukadi kumwa kulanyi mwamba ninchi ninchi nyawu. Umeme mwa ndi chikali chimana kuye chonso achi. Byonso mbikezula hatuli twakulangana aha. And it's dripping with blood, yes, it's dripping with blood. Of the Holy Ghost gospel. It's dripping with blood, the blood of His disciple who died for the truth. This Holy Ghost gospel is dripping with blood. Ka ekelekele bilenga bya kacha. What a wonderful time for you. What a wonderful time for me. If we all prepare to meet Jesus our King, what a wonderful time will be. Oh, wonderful time for you. A wonderful time for me. If we all Jesus our King, what a wonderful time will be. Nudi bananga tshianyi bantu bonso tuyayaku. Oh, wonderful time for you. A wonderful time for me. As we are prepared, Jesus our King, what a wonderful Ndi ndiwona budi ditabuluja dia tshianakala didi mu ekelesias kanona yiku numva henu nankwanyi revival is in a anu disuku dibwa dia kaladi dikezu dibwa tshikondo tshimpe ne tshilenga tshia kala kanona yiku nudiumva bimpanyi ka nimutumbisha nimutumbisha tumbishayi mwana wa mukoko mushiha bua bangenza mpekatu tuimba yaku mpindiewu bantu bonso udi bokumanyanyi meme ndi muumanya vuila kwaha ngambuluishe kubokutuma mwana tuneville inwenu bonso tshahamwe mpindiewu twela yenu byanza mulu tuimbayi nanku mpindiewu mpindiewu hani ukala ni mushindu Praise the Lamb for sinners slain. I give Him glory, all Jesus, for His blood has washed away. mpindiewu bantu bonso tuyayaku Will praise Him. I will praise Him. Praise the Lamb for sinners slain. I give Him glory, all His love, for His blood has washed away. Amen. amen abikimbilenga bila yanyi amen bilenga be ka mpindiewu tushukila yakukulu bantu bonso ndi ntekamene nudi badiumva bimpe bavulukayi masangisha dilolo edi mpindiewu tudi basua kuimba musambu wetu mulenga wa kala waditangalajangana nawu awu tuinamine dina dia yesu tuhone mikokwele kumakasa ende mfumu wa bamfumu mudiulu ne tumuasa tshifulu tshia butumbi hajika lwendu lwetu eyo bantu bonso mpindiewu tshiahamwa eyo Dinda dilenga kayi husuwe tshikondo tshilenga kayi husuwe tunyika yaku mitu yetu mpindiewu bua katantshi kakese tshianana muntu yonso atangila buludi kudi kristo mpindiewu musungidi webawu mutshimuma ndi musa bua umwele twasikidila ne numuha butumbi amba ni mukalenge ndi nkwele twasikidila wa bunyi bua dishidila dia musuka wanyi ndi nkwele twasikidila wa bunyi bua bionso biwangenzedi nyuma webe ikala kuhambidi handi tukudijimedi mukalenge ndombolaku ndudikaku mbeneshaku nzambi anuhesha kudibeneshadi kidisambila dianyi pindi aho tutshibinyika mitu yetu aha mwana tuneville wewa ututangalaja kuni mwako wa disambila.